Ege Nensoko TV, Oboroso Bumugusi. Magega ya televishoni ya Nsoko gwikasero yao kwanyoribaga ligi yaliyokuralia asegete senambeyemo imena isiko yeliroba liyagusi onye kubwa tokuralia gukwenyuria ogukwa gose okubonchuria bono nabokonyoribaga lyabene liyokuralia asegete senieke asoliguri liyakibusani torikere gose twakeresimi gwitire namba yaito yobonchuria 0788666662. Buya kegemo mwancho muligari bwa Nsoko TV asoko igoro murangu na gutwanchira goswa enka yawe mambia bono. Buya kegemo nainde aso twanchira kobali yogiritangani kwegure nyumba mwago emambie. Nsoko bwa kiro mwancho muligari ncheni Innocent Onyango. Diana Ndem. Togenda se gazeti ya The Daily Nation asaba gotebanga ikiama gyo DM ge kwamba kororekananga gatikano noro magitamanyika serikali gatira secretary kugikilia ngichwe Raila puppet or ODM lepo oyo Edwin Sifuna ole secretary general ya ODM secretary general ya rogo saini kurwe binto kurwe makitapa kerege lakini nkoira ni mahega kego umuntu mato gukorage sese ya ukagari egere koge butuko Ege Nensoko TV, Oboroso Bumugusi. Umuruburi kubwatia nabokurigirirwa na kiro muntu. Ege Nensoko TV, Oboroso Bumugusi. My name is Albert Omariba. I'm the principal of Kitwebe Technical Training Institute. Kitwebe Technical Training Institute is a government institution situated in Nyamira County. We admit our students as from Standard 8 to Form 4 across all departments. Our students receive help and capitation from the government, therefore there is no worry of the fee payment. And our students pass very well in all departments, and we are able to achieve 90% pass. Ni kweli Kitwebe Technical Training Institute ni chuo ambacho kimebobea na kinatoa mafunzo katika kiwango cha diploma, certificate na artisan katika kozi zifuatazo: Electrical and Electronics Engineering, Building and Civil Engineering, Fashion Design, Cosmetology, ICT, Business Management, Water Technology, Hairdressing and Beauty Therapy, Social Work and Community Development, Plumbing, Welding, kati ya nyinginezo. We are having a May intake 1-1. We have 8 departments, and we have the Center of Excellence in Fashion and Design. We are actually the best in this region. This region means Nyanza and Western. So we are welcoming students who can seek admission to undertake courses and training in our various departments. So welcome to this community and learn,
get the skills, and then from there you can be self-employed or you can seek for employment. Thank you. Vile tuna short courses za computer packages na German language. Gitwebe Technical Training Institute. Skills for self-reliance. Je, una ndoto kufanya kazi ughaibuni? Mwakala wa ALM tutakuwezesha kutimiza ndoto yako. Tunatoa ajira katika nyanja mbalimbali kwenye mataifa ya Qatar, Milki za Kiarabu, Saudia, Bahrain, bara Europa, miongoni mwa mengine. We are legally registered by the National Employment Authorities, and we are licensed to do manpower recruitment for different countries. Currently, we are reaching companies in UAE, in Qatar, Russia, and we are hoping to enlarge our boundaries. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kwa nambari 0721151500 au 0729690571, au unaweza kutembelea katika ofisi zetu zilizopo jijini Nairobi katika jumba la Delta House, orofa ya pili, chumba nambari 204 katika barabara ya University Way. Tupigie simu utimize ndoto yako ya ng'ambo. Karibuni sana. Mwanchu muligereri Ensoko TV egeta sena mbeyemo aseliro balia gusi aiga no mugusi yakwa iguribaga na kunyarako baga gotegereru ase chinse 24 asa matuko atanabera seiki. Mwanchu muligereri Ensoko TV nechikobwata ase chi county cheto ibere chia gusi ekse county ya Nyamira na county ya Kisii ase njira yoboikeranu na nene mono ntonyareko batoko genda ase bali chinse mo chire isiko ya gusi sichinse mabuna ichana kuru Mwanchu muligereri elitonyara kwa batoko wa umugusi ora sensemo ya nakuru libaga elianyara kwa koigwewa na nemo nontonyara kwa batoko so sichinse mu Childoret no mugusi ora sichinse mu Childoret nera nyara kwa koigwewa Mwanchu muligereri ntonyara kwa batoko genda asibali barasa masamba una chinse mu Chiamolo aliaso mugusi yale enuletie tonyara kwa batoko ireke gusi oro no mugusi anyara kwa koigwewa asenchera enkeranu chinse mu Chiamomba ntonyara kwa batoko ikoro nelio mugusi nere anyara kwa gakoigwa asenchera enkeranu aiga omwanchu muligereria segeta seni ya Soko TV no gotuchi kwa bato gukora eke korugia ito tonyara kwa bato gukora asenchera bwenerete mwanchu muligereri aiga ntokoreri bina nekera obwato muchando wasiririo yo mino mwanchu muligereri tonyara kwa bato gukoreria okorari kwanya gusira asenchera bwenerete Soko TV oboroso bwumugusi Mirna nabari bechinguru erikwe manyabo na wataka kuruchitana nyechense Frida Kerubo, Innocent Onyango, Clinton Ondigi, Diana Ndemo, Ishmael Mogere, Linet Nyambane, Daniel Omwaga, eke na kige kos kiamesa yamangana maya. Ine nuganete betri oratumia segali yao ebetri uguchachirimo ugakweba ebetri ulegene chinga kichonsi ebenga kieriberera gosenga kiyobokendu tawe chanika Autobat Kenya Limited no tulegigiga asingichao nigo tokorosia na koni chibetri uratumia chinga kichonsi chibetri uratumie asegali enke ebasi nonyaneri kurukuru. Tutakupitia pale kwa gari yako, tutahakikisha tumeweka na tumekupimia charging system ya gari na pia tumekupimia battery na kila kitu itakuwa iko sawa. Alright. Sasa na ikileta shida kabla hii warranty ishe itakuwa na maana gani? Ikikusumbua kabla ya warranty utakuja, alafu tukishaiangalia tutapatia battery ya kushikilia tukiendelea kuangalia yako. Talia yoka ne battery yechinguru.
betri ya Autobat ni betri ambayo ni spill proof, kumaanisha hiyo betri haimwagi acid ile ambayo iko ndani. Hiyo betri imetengenezwa na calcium. Kama vile tunajua calcium hainanga water loss, kumaanisha sasa hiyo betri hakuna wakati ambayo inakauka hiyo acid. Asamange twakirisimi namba 0739 697855. Kwa wale watu wakuja mstatiwa, wachana na betri kama hizi. Tumia Autobat. Betri ni Autobat. Chuo Kikuu cha Tangaza tumebobea katika kozi zifuatazo: PhD in Education, Masters in Theology, Bachelors of Arts and Communication, Diploma in Law, Certificate in Counseling Psychology. Tunafundisha TVET courses kama vile ICT, Diploma in Teacher Education. Tunafundisha lugha ya Kifaransa na Kijerumani. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi katika anwani inquiries@tangaza.ac.ke au tupige simu kwa nambari 0722204724 au 0711713910. Unaweza kututembelea katika chuo chetu mji wa Karen, jiji kuu la Nairobi, Lang'ata Road. Tangaza University, kuelimisha akili, kugeuza mioyo na kubadili maisha. Eye Nensoko TV, uboroso bw'umugusi. Muligereri asema mbende na dengo kwaligania sumurubili nsoko bwakire citarikini isano na mumutinyi no yugatano kabero mwaka bw'ikirubere 20 na isano na mwana na mono eiki ya chakire rero ni litukulia Jumatatu keratoga tebinga asema mbiyo mwanchu muligereri oso asumurubili nsoko bwakire litonyara kabato kogenda sobwa muri litukulia rero bole boli nganga ya igatokwa na goru mwanchu muligereri nigeta sena mbeye me nsoko TV na mono keratoga tebinga so asumurubili nsoko bwakire togenda sobwa meto kegore ase county cheito ibere chiri chiagusi Kisi na Nyamira totebia soberete ase mambia bona namba ito studio gere 0788666663 elio tonyara kabatogo kwana na bogo totebia aso ujumbe soberete elio to chake wiki boronge ase nchireli bwenrete bantu mbono iga nese mambia ni maitenga bona liyo kuna kuyaliga niogende wakora imirimo etakeire bari kuira mabere baraba ikire bosaga na borobu mbororo bukendo kanyora buna bono somuchiyo Nairobi turanywe kawa sana ngakiwa kire Diana bakire be innocent weekend ya umbia yari monyo kendo buna kwa kwanira borobu mbororo okendo mbororo ntamanye tichise mochi yagusi gose mbororo na rugusiri inde igankanyora liri yarengi bukendo mono Nairobi yabwasinyire bantu n'ikigoti bagutara na barabu na kibali na chirocho Nairobi go video bekena ene mask kyara innocent okendo borobumboro okendo mbororo go togende toda kuligereria nga kibintu bire kiminano kia unyangongo bwese na kuligereria kero kibono mambye abondo chenga chitimu chigendete koro kibwa se chiko gende guchi Brazil ya sokire bali babu ate Samba Boys ono mwali bwesa bali gekogera digo ya ruche esesenya kimini kurwa se timu ekorubunga Norway nese mambia bono nindoche England nero nigendete kuminyoka na Mexico chirisa toibere se mambie gosorie yo ne yo mupira kera to kwana boigo bako gosoria ase ekeminano kereke ba usana ya lero tuko Portugal na Spain bachiko bako gosoria se bali bakubwati mupira Spain na Portugal ni timu chine sana tochikuligera litororenga ningikeli kegenda to mwancho muligereri ase chigosori ase mambia bono ntatora umuligereria namba ito studio motebwe kya batonyora elitonyara ko batoko genda kwenda busi
Manjito murigere na netina na ukwane litukolia neti chirimo litukoli tukuba chengira babo Innocent manjito murigeria announce sore no gusona kwigena kwanenga kwabo kiribia eri urinde wachakire kuyarigania asemero byago yerituko mambia bona gutunyara seseme kurukwa YouTube naboigo asensemo ye namba itu studio 07886663 078 marakabe 6 marakatano na tirineri namba yo mweri mwanchito murigena abo kunya kugusangana itwe ubeke kerengero kyago boigo togote bari ogiria buri wekane chiga kibine chiga nari mwanchito murigeri arigana iriko kana nabege kerengero kyago tonyara tokagesoma tonyara tugusanga moigonga announce sore nane na ukwaniringa bwakire bya announce sore mwanchito murigeri Jato swa somero bya nsoko bwakire tugende gosemania nabego gotebania emambya yabono kuri ni Innocent kero gotebania litukuriyo kubacengera ngenda nyoranga men crash mande iwono likorwa ni mwali tebete toma tukonsi pinto manyetenga nabatuko banonya no sipi mukogara yakogera mwagotebanga mutete mo ba appreciated mutete monyore attention ya kiregento kurende chinga kichindo manyete toko bate ingobogi mobo aiwe kwa monyano gwechengera akinde ne ntuntu anchira ne Innocent gototebanga moto amatukonsi ekiagara nto ya target ndo isanegete na lidito women crash Wednesday okay lero igo kwa rule press statement kwa niaba ye timu eliye inonga inu isanegete ndo isanegete ne itukoliriye ito nabo igolirwa oteba ali ito toire ndo isanegete rero nye motaite ino tuba menterani tutageti mangana mange ne Jumatatu mwecho murigereri kerabora togendete kona kwa batu kwirigani umwana na arabu nyumbu taite kwa nde skuru nabo kurigereri yororenga kiachire babo omusolibwege subo na modo tebiyes moberete no kumakoli kuruchise mujiri chia musaraba town aho chote bangi kurunga musarabe town amogodo tebya semambia bono eno kumochere kuruchise mujiri chie boda Colton to nigogo toka chinse mochiria chia Nairobi gaiga ngairteni Australia ne timu elia mbogu kabisa baba tromea mumanyi na boigo mwanchu murigereri biboto baitenga babo Fred Moga Mystical no bale no mwalimu Charles Luanga toka chinse mojiri chia Nyamira basement area umuntu ntarara Nigeria nera abo tuwente kwa wild ndamorara ina tetenga alia salenge ndirare gotake period yakora ategerera ndiboro twigene tengambiyale mbaro babe storm onerwa nabange sana wali bawuche baswaso murubelia semambia bono togotebinga naboko genda asesemelia ya YouTube nyara ko bagoto stream ne Soko TV iliyo tunyara ko batogukwana na ya senchira yubikira na mange tubugate naroche litukuli gorogo twalenga se county ya Kisumu wetera somurubelio olito gorukungi misayenso no naroche Dominic yalenge chisemechu misayenso mati go sokora bwata chisimibere toigunga abantu baitonga ibale oliato oyo gotoligi bono mambia tateinga gotura nande nonye ne deri no na ino bwatira libu mato mondraro go dayo gorukungu mosoli bwigesu watumete keke ekeke na tumete kaleri tukoliriri okay rolio nyega ko ngaine lakini aro Innocent ngakiara ngaine karisive ngakiko beke disclaimer nganya ngaine Tochi kwanza kaigoto kwa nili mambia bono atebo musorubwege sukura na kuru city salams gachiba sobo nareme umurubiri ensoko bwakire butamba otebe ensoko neyemo kaitinga Clandenis na bogoko okomekia mangana biyote Innocent nchena quality aigabo igondo chi Innocent enengo yobo kuma case badai aotenere team strong aoteba no areme umurubiri mpaka omwerio nabo igo ndoche natumitera mbirambi yae guchia se echemari yechire dio kurukwanga omwenga toil pole osireti mumuromo abo kurukwanga Dennis M Ondieki kurwa abo Siango Nyagancha Nyamira County okay pole sana echemari yejire dio negati ya mashabiki ito keragwa asiri mumuromi no chinga kibune chigano bokendo bane sana keragwa igoro ya makweli naroche mwalimu Steven olego somese skuru ya nyasi mwa mumurugio ya nasirete togatebanga pole sana nabo igo naroche mungwano ya monero gontebinga mumuru mwaboni garaire barugutugutaise na mumuru mwabone yarakabwati matuka taraendale I think is almost 1 week
korwa tugutata mwabo agakurunga Zablon Matwere Mireli kurwa sekenyoro Nyabugoye ikyo nigokere nande seseme ya seitangabo location ya Mocheno nindo chegaiga na asireti mu mwabo gati ya mwabo bari batnyale kwa bagonyora muchando Uneneri Michael Charles Yabesh sister na mwise ko mwabo Ruth Isabella na Teresa na bande na nigo batebanga nigo baramwe niri tukulira abeli ya teach kabere kitaliki sana na yure eli niri tukulia nkyo mwancho muligeli bamolete na komwe niri tukelio ase mambi ya ankyo gati echi family kiri kigendete gwetera emechande kamineyo asinga kie yobo kendo chetire ikomine sana esatu Innocent Yes Minero ndara kwa ni umurigeli era Soko TV bwakire Soko bwakire bya Denis otambe ni gotogoteba ensoko neyemo Innocent no ara wensemo mwara lakini Innocent nago saliri ite igo buri integerrata usari pi modera withdraw statement igo sutumwake fine Innocent withdraw statement iyo enche nakwana sutumwake fine enche nakwana liringa ki eonye gatumete mbia goro tota narenge sabo kwabera turaja sumu gwaki sabo kwabera turaja gotebanga Diana ni maite eke kiringu atumete kai nonye nta minyoreretwe akaro ko minyorera ko alentro muchando naku ko alentro muchando ayo ndo mwaro mito nakuru atwabokire buya akabokendo rere gakale yes rero koranga abantu abanga amachi guicha ba yukuruga amachi na yukuruga nukonywa togo chakira naye nukuruga woka okonyugo gwesibiri ekoro kuigwa kendete ogwesibiko gagocha kobe shida ogwesibiko rakungotenenire yes kuru abuna robinta amanyanga kimwe abokira aiga nakendo mono no busaga boro oguna gutara negoti kwarusi kwabeka kobetereri nerigo bikapisa ne eskabo wetu bakabisa egaro kendo mboto ita naberigo asante sana wegwire Innocent chiri deni nakanete makabesa kinyanje timono kera ado akubwatera nalende bakwane nyenche kamireju ono nchenginda kwa nerende ndochiwego Innocent dasoma ujumbe beregaiga ndochinande nengo yobo kumaote wa Judith Ontunaso imiyo morobiro Vaniskie Mtobi waka First Lady mama yao Lydia Nyaboke negati abanda abangikane basoma nchito murgira wegoroja sinyariki koro Amsterdam Netherlands nonde mena Aiden Nyariki ma Nyariki Kerbo Pande Elvis Opande umongina mochechela mikibanya rumba Ansura Gori Kaka Junior Joshua Biatrimba Keva Sondusire negati abandu manchito murgira oboigo ndoche aiga Joshua Biatrimba kura Nairobi Robin Center hote bano ali meyo muri biro mpaka omwerio nabo bwige gati yabo muntu muri abatumira ujumbe cyabo kuri naye nabo kogenda kuweka ujumbe agasi namba itu studio 07886663 078 marakabere 6 maragatano na trineri namba yo mwerio na Chicago hotebia asesemo ya itu ya YouTube emambia bono noto live mune Soko TV mu rubine Soko bwakire twende tusanga naye mwanchi mulitete tondu mutumo kumosini ni tokoira nani gotogoso asensemo ya maya litukumanyenga ninki kelikegenda tegokoleka na sembambia Eye Nensoko TV Oboroso Bumugusi. My name is Albert Omariba. I'm the principal of Kitwebe Technical Training Institute. Kitwebe Technical Training Institute is a government institution situated in Nyamira County. We admit our students as from Standard 8 to Form 4 across all departments.
Our students receive help and capitation from the government, therefore there's no worry of the fee payment. And our students pass very well in all departments, and we are able to achieve 90% pass. Ni kweli Gitwebe Technical Training Institute ni chuo ambacho kimebobea na kinatoa mafunzo katika kiwango cha diploma, certificate na artisan katika kozi zifuatazo: Electrical and Electronics Engineering, Building and Civil Engineering, Fashion Design, Cosmetology, ICT, Business Management, Water Technology, Hairdressing and Beauty Therapy, Social Work and Community Development, Plumbing, Welding, kati ya nyinginezo. We are having a May intake 1-1. We have 8 departments, and we have the Center of Excellence in Fashion and Design. We are actually the best in this region. This region means Nyanza and Western. So we are welcoming students who can seek admission to undertake courses and training in our various departments. So welcome to this community and learn, get the skills, and then from there you can be self-employed or you can seek for employment. Thank you. Vile tuna short courses za computer packages na German language. Gitwebe Technical Training Institute. Skills for self-reliance. Je, una ndoto kufanya kazi ughaibuni? Mwakala wa ALM tutakuwezesha kutimiza ndoto yako. Tunatoa ajira katika nyanja mbalimbali kwenye mataifa ya Qatar, Milki za Kiarabu, Saudia, Bahrain, bara Europa, miongoni mwa mengine. We are legally registered by the National Employment Authorities, and we are licensed to do manpower recruitment for different countries. Currently, we are reaching companies in UAE, in Qatar, Russia, and we are hoping to enlarge our boundaries. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kwa nambari 0721151500 au 0729690571, au unaweza kutembelea katika ofisi zetu zilizopo jijini Nairobi katika jumba la Delta House, orofa ya pili, chumba nambari 204 katika barabara ya University Way. Tupigie simu utimize ndoto yako ya ng'ambo. Karibuni sana. Mwanchu muligereri Enensoko TV egeta sena mbeyemo aseliro baliagusi aiga no mugusi yakwa iguribaga na kunyarako baga gotegereru ase chinse 24 asa matuko atanabera seiki. Mwanchu muligereri Ensoko TV nechikobwata ase chi county cheto ibere chiagusi ekse county ya Nyamira na county ya Kisii ase njira yoboikeranu na nene mono ntonyareko batoko genda ase bali chinse mo chire isiko yagusi sichinse mabuna ichia Nakuru. Mwanchu muligereri elitonyara kwa batoko wa umugusi ora sensemo ya Nakuru libaga elianyara kwa koigwewa na nemo nontonyara kwa batoko so asichinse mu Childoret no mugusi ora asichinse mu Childoret nera nyara kwa koigwewa. Mwanchu muligereri ntonyara kwa batoko genda asibali barasa masamba una chinse mu Chiamolo aliaso mugusi yale enuletie tonyara kwa batoko ireke gusi oro no mugusi anyara kwa koigwewa asenchera enkeranu chinse mu Chiamombasa ntonyara kwa batoko ikoro nelio mugusi nere anyara kwa gakuigwa asenchera enkeranu aiga omwanchu muligereri asegeta seni ya Soko TV no gotuchi kwa bato gukora igekuru gito tonyara kwa bato gukora asenchera bwenerete. Mwanchu muligereri aiga ntokoreri bina nekera obwato muchando wasiririo yo mino. Mwanchu muligereri tonyara kwa bato gukorareria okorari kwa nyagosira asenchera bwenerete. Soko TV oboroso bw'umugusi Mirna nabali b'Chinguru
Erikwe manyabo na watika kuruchitana nyachiense. Frida Kerubo, Innocent Onyango, Clinton Ondigi, Diana Ndemo, Ishmael Mogere, Linet Nyambane, Daniel Omwaga, Eke Nakige Kos, Kiamesa Yamangana Maya. Obulimira bw'essiro ly'obunda bw'ense kulende tali nchirende nsura krobulimi obiyoke enyole libaga lya bene kwaebwa megelyo chisemi nobosemya egero y'obulimi bw'ekerero n'ekikolinga ase obulimi bochete skuru nobotigi bokumerwa mache tebone ng'ombe bune yengiya Gaya konyana eyinsimegete nterangete amaraba ekonete konya kukina yo kamaraba konya kuyira nganya kwama buya beka chibuti imokyo bokombe tosemogondo bweli nebisumwime na pathway machine Kile sukuri ya Jumaine chinsa ni bere chamuragoba weka chinsa isato asomoro bere oberemi nobotugi ekero turesemia mange kura saberemi chini gongoro kwa pathway machine asomoro bere boberemi nobotugi ime yensoko TV oboroso bwomuguse. Eye Nensoko TV oboroso bw'umugusi. ya bwegeta sengen soko TV mambia bona ndini go tugendete gusangana ya somoro biri soko bwakire nensemo yende tokwenda sensemo yama yatora kumanya hali agende tukwenekiwa kurwa chinsemo to chakameno mwanchito mulgiria nsemo yabamenyi bamugenya libali chache bakorago n'abawakiri Geoffrey Munari olina nigo bagikira kiburaburwa cyayabete chikwenekiwa asensemo ya keumbu yitukolyo mukutano olinda mwananchi nigabo lili abasaye gutwenekya mnati bari gutumeka bubobe angimana soko enekya chiburaburu chingaki chemesangirikano ya gisiasa machito mulgeria turanyora chinkwana echi cyabara yabo se amarieta ni ngongolo ku Geoffrey Munari olina nkuboli gerokyo wachumbe wanyabari cyate amangana bete keumbu on Friday eketo abata bagini baito barinda mwananchi na mangana yo soko bande sana abagini baito mbabata mangana ndonse lakini gunsim ya chakire gaya nyaribari chache abantu bagwitwa magena buna mone yanate bunga 1 oyomo asabari bagitwa magena okule abangina bakore byasara keumbu ebyasara byango cyo kusarika igoro yogo chambas kwa chakire abantu abageni bakire utukwanya kurwa tinsemo cyonse cya Kenya bagwa kwa magena without any justification. I want to condemn egendo kyabete on Friday asirari ya linda mwananchi ekereba ikiriki ngo tarakwana bakama witwa magena abantu bomye dore nyagitari oyo mukule igobono oyo responsible to what the authorities abantu ababwatwe atwa ya kisheria wachukuliwe atwa ya kisheria biyamano nkikwarego tebya basaye anana mono bakonyako bagutumeka se obuguni igendo tebya basaye to basako wiriwe yamo oito yomi. There is life after politics. Na ende ingyugetero yomino is democracy. Kero monto achole isaidi ya kobera. Tubaso wito yomino esingenjago support oyotari support. So tolerance na ende etese siasa. Na mono nyewe chache eteye muna eche yandraiga ndojenga siasa ile mutune eche embesa. Ibichana ngo kwa ne bichana aba murabake the youth. Mo basa wanja wotumiwa n'abana siasa. Kurwania abana bamino igoro ya siasa biyamano somugano yogo kwanera igoro echibaraburu chiaba asenseme ya keumbu
oyo kabeiro mune chibi no mune sense ya Kenya Mheshimiwa David Maraga nere ni gamentri lyogiria ya saro lekane ko bamochia barai nane mono kurwesege to gochia segesa ku kyomugusi ko be ko mulembe ane mono ekera liberera lya gesiasa ligendete gukina nabo igo omubunge bwensemo ya Kitutu Masaba Cliff Gesairo asenchira ya Benelit kuligoro ni garu toroboti rokoro kenga nigo baote bachibura buru echo kolengana barabo ichiakolekana litukuli Juma asenseme ya Keumbu nigo chiaro beri na barayigitege kogera bali barero kanete kuba ase kuba ocherera nigo babuate ebintu bibwe kaino mwanchu muri litige tugichinkwana cyabo nase kinyarukia bogeche kegutoke megwodi ya Ichuni bunge nyaribali Masabe county ya Kisii asomoiga bokumusabera na kumosokia Charles Choya Matoke wachakurie kirokyo bochumbe bunge yo enigo omugakabu ekerege kore kyo wocherera rinda mwananchi abuke umbuge taraibwa litkoria ichuma nigo asegeti kyo borosoge skuru ya Nyamira litkoria rero asa matangayo kumweni chemima mokogi egati yabasae batumekwa eriogo turubania umuyega mega yo mugabana bwe county ya Nyamira Moskamo sinyaribo kwegwa ribagago kwara ase korende umujumbe omukoro we bunge ya West Mogrango Moske Vincent Kemosi atagetebo iga kwane maega yogo siekererwa takwana na gotebekara nga matanga yu siasa teyo yagana irigo kwanwa Omowakiri Victor Swanya uyokoria ekerogo kyobogavana se county ya Nyamira na baigo Moswat Beru sondogo uyokoria ekerogo kyobotene wa Baswat Nyamira ngati yabaria besokya na gogikeria bokongu botumeki bwabasaya bakwe uchibesa chingeri goturubanie mega ya matanga chitabitua twachagire korora nona sa matanga chiachagire koleta ubwoba asiki family chiri kwereire gutamba sa matangare teyo tugwenda gukora siasa gutuguja koremia bali bakwirire lakini bono ekero abanya siasa bose bali bakuriya ba go disrupt amatanga y'abanyene like what we have seen now. I think is unfair. Nonye bali bakora I think abantu ma reasonable kera twakorera matanga twangena mogoko mangana birororo echigun chikorute birogo tate ko urano no mugabana likondo kuruma njebuna incoming mama county peruske mto ondoko na rorire bobe mono ekera abana baito bakwa usiringi ya misini emia bantu giseye samatanga ya maskani bunaba kubotikana negekore ekyo kyabari tskorie chuma asensemo ya Kiumbu aserombe yarinda mwananchi yaruterwa magena na kominyokiwa igati yabo bakanyora chingoma chintindi nigo mu basorero umunachi omoneno mukoro we ekigambero gitaiga Kenya David Maraga aragire bokongu egekore kamneki asate birenga terbi ya sensemo ya gusi korokana kabose asicibura buru egendo nkobori bitangani ano twekirumbu no mugusi ubusuku bona butukwereterera ensingi metu ligiriritie kabireye aya nama abintu byakorirwe imipango yakorirwe n'abana siasa abandi bego sirenga nkobugu bare bono bakoreta ebintu bunebiga egento ngotebya abantu bagusi abantu baminto egente ke tukira umuna no kuramu tukira umumono sana egere ingesa gokorekana tumanye ko korekana nga gusi nindu bondo tugatanga inasi aso kurwania abantu nenjiriri etari ya mana Maraga uyo kwana somo Nyamira nigo chingwana cha baigo cha segwa uyo kuriye kero kyo gavana Nyamira Moske Victor Swanya na baigo yo kuriye kero kyo botene wa Baswat Nyamira Moske Beru sondogo ase baragire bokongu uwochererwo kwo eyendeke igo kibwenete kwangwa ande serikali bwente go condemn it onye talibo ntubona inchi we will take it up etubakiri kamuranje mutige kwa shilingi 500
shilingi 1000 muchigwaka abantu amagina omorembe tigo morembo bekwe na maskani. It's our democratic right wotenena everywhere anywhere kuburia kerogo kiriota gete kuburia asensemo ya Enkoko Center ase ebunge ya Tumasaba igo mobunge bwa Romoske Crive Gisairo na baigo mobunge umachoge borabo badia baronko baigo baesokera gukwana na baralie mambia rero ase baigo bagikeria gekore kyo kya baritkoria ichuma na komoche serikali erabisi. The police at this point, you are part and parcel of what took place. The PS, Raymond, your team is failing this country. Not only does your colleague PS, a prime suspect in a killing in Nairobi, your officers have been known to walk side by side with goons. So jambo hili ni jambo la kushangaza sana. We must ask the question sasa, kama serikali yetu ambaye tuna isustain kupitia kwa kodi imerudi sasa inataka kutuumiza, nani atakaye tulinda? Nigo abarai awase county ya Nyamira na boye county ya Kisii bagendere kuikeria bokongo gotume kwa basaye anene mono wesona ni asa mangana siasa kendo basabire nere buya gusi eyo manyakaine ko bayo morembe gendere ko bayo morembe goika ase chikure chikire bosio so cyo mwaka 2027 korwase geti kya Nyamira kigotoka ase award ya township ase bunge ya West Mogrango me county ya Nyamira. Ingo reporter ya Nsoko TV riedera Nyarike Steven Embonde. Nabigo manchito murigeria yore neganga yo koriye kirogo kyo babunge menya ribali masaba ase kyama kya UDA Charles Matoke nigori tkorigoro abekire twegutwa senka yaye ime yabo bogeche award ya ichuni asatebire nari nange manchito murigeria narange guchia kora na gukonya abamyi bense mu yubunge yo Edio kweneki abuna magendora chikobekwa aschisemecho turaro manchito murigeria yabetega kweneki wali tkurigoro nabego chikwana aguli tkurigoro Nase kinyarukia bogeche kiegutoke megwadi ya ichuni bunge nyaribali masabe county ya Kisii asomoiga bokumusabera na kumosokia Charles Choya Matoke wachakurie kirokyo bochumbe bunge yo. Nigo omugaka bwegekoro omugaka ombiro amosega na komwebirwandiro Charles Choya Matoke kolengereri abaminto mwarorire enyangi yo mwana Matoke egenderere unore iga igochira obeiro tonya irwa kambura kagakoriyo tonya ebinto byose tipati cyose twaye Matoke akorega sinyontwa ikirane tubinto binde byose twara mubekeye cyangwa mubekeye Kaukwana bariki maiga yo moyego yo nigo Matoke atebirega nkae no kwenekia magendera sebonsi ayo ataranya akabaga wikiranwa. Rero twatwarira omugoko monene asenginje twabugate ekegeni kyogo nsabera elinde bangeri baga bantu benseme nchikoriye kerogo kyobo bunge wanyali bali masaba amangana na mange abantu banyali bali masaba batagete ayi bataranya ko babago kolerwa akero bago akesabu yabo na matukali ya makako atigaire abantu banyali bali masaba barolirenga na berebiya basoye koriyo mu bungo munya obuchikobwate gepindi ya 2027 paka 2032 asengencho omubungo wetu libaga tarakora amangana mange Nigo chinga kicharire ira yogoche gwikirania chisemi chabosa asaborokiwa begerya kyanda wikabakore chisemi chabo nabo konekya bana bonse bali bataranya chisemi ngonyora bali bwikiranu mwana onde bwensi ogochikogenda ko grade 9 paka kore secondary ase serikali y'umweshimiwa Charles Choya Matoke eyanyali bali masaba igego chikoba free so long as yokogenda in a neighborhood school wenda yonsi guchiegwa etali boarding ere day school abantu bande abajumbe bande ngokora balege ntekyo na intunyali bali masaba na moko mbeka igo mwana ino mubunge grade 9 paka grade 12 school fees tayo as a day school chance lakini ko interest chibese chia CDF chinyene noko bangene serikali nyali bali masaba na intu nabekomesa asaba na baito kogenda chiskuru SME abasongo bagote banga education is an equalizer abana bali batanya alite gukora chiskuru asengencho ya mangana make mangana ko barasi family school fees inko bolere mangana nda bana na ina bago ika
abarao baba bakorake arorire buno bogima bwa kongire iskoga nero tukagoteba nga kingo kora na inchenchi obogima bwa na inchenchi no muchioito abana abuna inuli bagari ino ni cheribo wetera Tivet. Bono nigo matoke harireira gocha gwikirania magendro ayataraikiraniwa no marayi rabisi erio korenta oborai bwa maunchurio para ya nyamasivi ekogenda paka kwerende rogoro Ramasha pare yo twatebi gurioka na pare yitarabekwa nonye na se budget eri akabere ebitacho mbire nonye ne bitacho bibekire kibese kirire korwase CDF bitache ibitakoretiki bitache ibitaiyo imeyanyali bali masaba namangana nda mange gochi tole gochaka korigereri ekemo asekende gochi tole korigereri auditors report eliego soka because wanyorira ababunge mbaro bakongainereri bali kibese cyabana inchi batebange miradi etaiyo igo gochi tole koreta oborayi bwo bonchoreria imeyanyali bali masaba na hinde sabari eyu nigo yachakireri tukeri lya rero nincho mwana ino Charles Chwe Matoke tikamona gonsabera lakini anene umonene nyasaye nero ochora abagambi nero manyeto mugambi ningo 2027 Kuripoteria Ensoko TV kuruboge chensema yo mugenya bali masabe county ya Kisii Chepethuel Machin Onchumulili oyo noyo kuligia kirogo kyobo jumbe kurwa SSME ya nyali bali masaba unakwegule tokoira nago ikase county ya Nyamira na namono wa SSME ya bunge ya borabu oyo kuligia kirogo kyobo jumba SSME USL yetamura rakibaso ni gagendrete koerera gosewe yakira campaign yaye asate birenga taligo chikoba gakogoswa ase okuligia kirogo kya kyobo bunge kurwa SSME ya borabu nigaya kwaneta ya somo chyo Nyamira sekibasobono agendete koba gakurwa egento gekurukwa enkwana yaye yokoganinga mugusi abasobwa mu mwanchumuliriri tigaturaigwa nere ninki abetega gukwana litukuligo. Ile kitu mimi nataka kuambia watu wa Borabu, ekerogo kia Naomi na abekire mesumari ne matresia zakorara na umolera mache Naomi boni ga mwete liogolia pressure na ande tinigo keidos ngoenda nere komo mpakoro bago komo bagarari komo bagarari mwaro la juzi ya TV akonduserie bunduki. Mimi nataka kuambia Naomi, mimi vile unaniona mdogo hivi, mimi ndio bunduki kubwa. Simba ni mkali lakini yeye utiwa mimba, si ndio? Simba ni mkali lakini yeye utiwa nini? Simba ni mkali lakini yeye utiwa mimba. Ninje bunduki enene ego deal na Patrick Kibagendi Osero. Wangapi wanasema Osero one time? Hebu nione kwa mkono. Mheshimiwa Kemosi, wewe ni chairman wa Jubilee. Jubilee believed in him. When hakuna mtu alikuwa tayari kumshika mkono, Mheshimiwa Uhuru Kenyatta na Fred Matiang'i walimshika mkono. Saa hizi yeye ndiye anatusi Mheshimiwa Fred Matiang'i. Abo debanga bagusimba kwenye robo president. Abagusiiti gamba tebiga mo basagwe chaya. Abagusi bale Kisii na Nyamira ebaraba keko bwabo bale siko. Abagusi bale Trans Nzoia county yoka ebaraba nge kubwa bale Nyamira. Wa Kisii Kenya tuko na kura 3 million tukianza upresident. Igomondo tabase koboneli obwoba. Gusi yake tamalemo agake abantu bagachikoligia malemo siko. Abagusi bale siko ya Gusi they are more than the ones that are in Kisii. In 2027, our president, His Excellency the President, the 6th President of the Republic of Kenya, anaitwa Fred Okengo Matiang'i. Tabigo manchito muriya tugosuka mutweni gabancholi abange kurwa sechiro ya mitumba imemo cyoma Chakos banyoleta sarenene mega y'umuriro gusamba ebintu byabo butkobo kiera litkolegoro gukwanabo aboncholi abo nigo baboliye serikali yenene ye county kwene kyabuna ngo cyabari kunyara bako bakonya hiribanyare bakogenda no boncholi abo nabayiga amagima banyare kagusuka mutwe manchito muriya turanyare chinkwana cyaboncholi abo kurwa se county ya Machakos. Brand yangu ilikuwa inajulikana kama Sio Mindset. Nilikuwa nauza nguo, viatu
shati, jezi. Mimi nikisema kama losi yenye nimeenda nikifanya toto inakaribia almost 750,000. Mimi ni hasara kubwa kwangu kama Gen Z, na nilikuwa nimejikara sana, nilikuwa nimejinyima sana ili nianzishe hii biashara. Niko shule, niko university, mimi comrade pia. Hii biashara ilikuwa inanisaidia sana kimaisha. Sasa kwa kupoteza hii biashara kwa moto, kitu imeni affect sana. Kwa hivyo kwa serikali tunaomba watu kama wanaweza kusaidia, watusaidie mahali inawezekana. Nimepatwa na mkasa wa moto around saa 6 ya usiku. Nimepoteza vitu nyingi around 800,000. Kulikuwa na documents like title deed zangu zote zimechomekea hapo. Kuna mambo nilikuwa nafanyia nikaziacha hapo, so zote zimechomeka. Tumeumia sana. Tumeumia sisi, tulifika hapa mapema sana, lakini hatujaona mtu hata wa kutuliza roho. Unaona kazi vile bado kunaendelea kuchomeka. Ile tunalilia ni government ione vile inaweza tusaidia tuendeleshe maisha yetu, kwa sababu tunalea na hii ndio tegemeo letu. Nusu ya soko imechomeka moto, na hiyo ni hasara kubwa. Watoto wetu wako shule, tunalipa nyumba na tunakulia hapa. Tafadhali tunasi county government ya Machakos, Your Excellency, the governor Machakos County and your team, please consider the Mitumba market. Na niseme ya kwamba wakati huu, wakati tunawapea pole, tutafanya kazi pamoja mpaka hii biashara na wafanyabiashara wetu warudi mahali walikuwa. Tutawasaidia kujenga hii market. Hiyo ndio ujumbe gavana amesema. Kwa wakati huu nimeambiwa ya kwamba gavana anasema mketi chini na waathiriwa muandike majina yao wote na ni nini waliathirika, na ikiwa kuna wale wako na watoto wao wako shuleni muandike pale, ndio tuone haraka iwezekanavyo ni nini tunaweza fanya. I know even as I stand here there is something we are working towards to do. Kuna ile ya immediate, kuna ile itangojea kidogo, na kuna ile long term, so that we work together until you come back to business. Mwachumuligereria kera togendete kuligereria aliagendete gukorekana kuri chinsemo ao muraibwensa sechinga kichinde niga asabira abakenya babasobuamo ndagusire serikali ya satebirenga chimbwe chikororekana kurwa asamangana kisiasa nigo kichireirere enseko nyora sako ngumwanchumuligeri tiatuigwe enkwana yo muraibwensa betega kwana litu kuligoro. And I want to thank the Deputy President for being a gentleman. For the first time in the history of the nation, we are having a respectable and a decent human being in the office of the Deputy President. You have dignified that office that has been put in tatters and shame. Rais amekuwa akishughulikia mambo ya kilimo. Kilimo ya chai, ya miwa, ya kahawa. Na mimi najua sehemu hii ya Sigoet Soin, kahawa imekuwa kama dhahabu kwa wakulima. Tafadhalini ongezeni kilimo cha kahawa. 2022 wakati Rais Ruto amechaguliwa, kahawa ilikuwa inapatia mkulima shilingi 50 kwa kilo moja. Rais amefanya bidii, ameleta mbolea ya bei nafuu, ametafuta masoko kule ng'ambo. Ile kahawa ambayo ilikuwa inapatia mkulima shilingi 50 kwa kilo moja, leo wale ambao wanavuna kahawa wanalipwa kutoka shilingi 120 kwenda mpaka 160 kwa kilo moja. The price of coffee has tripled in the last 4 years from 50 shillings per kilo. Currently coffee farmers are getting between 120 and 160 shillings per kilo, and the program that we are putting in place of making sure we have enough seedlings
and we subsidize pesticides and increase the area under coffee production, we want in the next 1 year or so to be able to increase the price of coffee per kilo from the current 120 to 160 to 250 to 300 shillings per kilo, and it is possible. Kulikuwa na brokers wengi walikuwa wanaumiza wakulima. Rais akawaambia mambo ni matatu: aidha wawache, ama wapelekwe kotini, ama waende wakiendanga. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Hao makatel rais amewafukuza. Ile factories zilikuwa zimefungwa, zote sasa zinafanya kazi. Wakulima wanalipwa in time. Wafanyikazi wanalipwa in time. Bei ya sukari tunaendelea kuidhibiti. Bei ya miwa ambayo ilikuwa for the 3,500 per metric ton, bei ya miwa sasa imepanda, imekuwa 4,500 per metric ton. Rais Ruto ni fire si fire? Rais Ruto aendelea si endelee? Manjito murigeria bigoyo kuriyo braibense kurwase kiama gya Jubilee Mosque Dr. Fred Matiang'i nigakurere liberera lya siasa iligendete kwene kiwa imense ya Kenya asamo chirie byombe byoborendi aso wanchiro busagani no busali kwene kiwa asemesangirikano ya siasa sabo lya serikali kwene kiabuna wikiraniere emerimo yaye nabo igo bali bakwene kiyoborendi okora buna iganiri manjito murigeria turanyore kwa na Fred Matiang'i. The privilege of serving as the Minister for Security in Kenya for 5 years. And I understand the security sector in this country like the back of my hand. I can tell from what we are seeing that we are actually losing the country to anarchy and we are sliding to chaos. I mean, people may not admit this and so on, but I want to discharge that responsibility by saying this openly and sincerely to you. We are losing the country. We are sliding to chaos as a country. Crime has been industrialized in our country to an extent that there are structures. Who is the commander, who is the leader, and so on and so forth. Supervised by leaders, people who are in office. Because the incident that happened in Keumbu, you cannot tell me, because it's a few kilometers from Kisii town, that the county security team did not know, the county commissioner, the county commander, and the entire security team. Now, I have seen this morning, the police are acting. We will respect them because that is what they are supposed to do. But what do we tell the families that have lost 2 children senselessly in that kind of manner? Those thugs were welding batons, brand new batons, bought for them by a local politician. And surely, if the government has got resources to know, to read your WhatsApp and know that you are criticizing them and abduct you, where are those resources when someone is buying batons and pangas to go and kill Wananchi? I just want to ask all the religious leaders, both those who are here and those who are not here in the country. You have a duty now of trying the best you can to mobilize us and call us back to humanity. Because these senseless killings you are seeing happening here, these abductions and so on, is like actually as a country, we have now entertained a cult that offers human life as sacrifices. I mean, people may not admit this and so on, but I want to discharge that responsibility by saying this openly and sincerely to you. We are losing the country. We are sliding to chaos as a country. And our leaders, when we say these things, we say them completely sincerely. Because we have a stake, all of us, whether you're in government or in the opposition, we have a stake in the country. Sengwane yo mheshimiwa Fred Matiang'i no tugikoma ali wa maiya ndo chicha butukirista kamera 5 na isano nemo Diana ento naligere iri chibura buru chia kolekana se chinsemo chia Kiumbu echire ase center stage ose ase bali babere bakurwa barai a ibirengereri nchirikogokia ibono ya turankiri bunege saku tuligere linga kitubwenete komenya siasa ngochere na ndegende na maene ngogende n'abantu mangana yo school fees mangana ye konyoro burualia mangana yo konyora chibara amache binte biro bitikaroro na maene
barai baito na omukwebulia sichinga kichi kulinde responsibility enene mono naso mwananchi uri okoegwa magina nebibaga nyari gakomyokia abantu aseparo manchito murikire kare chitigalite chitaikaisa tochibechi ense ya masema mbia bono mwanchu murigeri nigo togotebinga genda gutubwatie tonyara ko batugo kumanyenga ninki kilikegendete kurwa chinsemo sema mbia bono nabo igo enchino ko bago gutwikera gaigase studio number itogere 07 88666663 kira tata double igo nechi sale na manga libo siga igatochi ko batugo kumanya kikilikia berege okorekana kurwa chinsemo Eye Nensoko TV Oboroso Bumugusi Ine nuganete betri uratumia segari yao ebetri uguchachirimo ugakweba ebetri ulegene chinga kichonsi ebenga kieliberera gosenga kiyobokendu tawe chanika Autobat Kenya Limited no tulegigiga asingichao Nigo tokorosia na koni chipetiri uratumia singa kichonsi chipetiri uratumia asigari enke ebasi nonyaneli kurukuru. Tunapopitia pale kwa gari yako tutahakikisha tumeweka na tumekupimia charging system ya gari na pia tumekupimia battery na kila kitu itakuwa iko sawa. Alright. Sasa na ikileta shida kabla hii warranty ishe itakuwa namna gani? Ikikusumbua kabla ya warranty utakuja alafu tukishaiangalia tutakupatia battery ya kushikilia tukiendelea kuangalia yako. Talia yoka ne battery yechinguru. Battery ya Autobat ni battery ambayo ni spill proof, kumaanisha hiyo battery haimwagi acid ile ambayo iko ndani. Hiyo battery imetengenezwa na calcium. Kama vile tunajua calcium hainanga water loss, kumaanisha sasa hiyo battery hakuna wakati ambayo inakauka hiyo acid. Asamange twakirisimi namba 0739697855. Kwa wale watu wa kujamstatiwa, wachana na battery kama hizi. Tumia Autobat. Battery ni Autobat. Chuo Kikuu cha Tangaza tumebobea katika kozi zifuatazo: PhD in Education, Masters in Theology, Bachelors of Arts and Communication, Diploma in Law, Certificate in Counseling Psychology. Tunafundisha TVET courses kama vile ICT, Diploma in Teacher Education. Tunafundisha lugha ya Kifaransa na Kijerumani. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi katika anwani inquiries@tangaza.ac.ke au tupige simu kwa nambari 0722204724 au 0711713910. Unaweza kututembelea katika chuo chetu mji wa Karen, jiji kuu la Nairobi, Lang'ata Road. Tangaza University, kuelimisha akili, kugeuza mioyo na kubadili maisha. Mwanchu muligereri Nensoko TV egeta sena mbeyemo aseliro baliagusi aiga no mugusi yakwa iguribaga na kunyara kwa baga gotegereru ase chinse 24 asa matuko atanabera seiki. Mwanchu muligereri Ensoko TV nechikobwata ase chi county cheto ibere chiagusi ekse county ya Nyamira na county ya Kisii ase njira yoboikeranu na nene mono kwa batoko genda ase bali chinse mo chire isiko yagusi sichinse mabune cyana kuru Mwanchu muligereri elitonyara kwa batoko wa umugusi ora sensemo ya nakuru libaga elianyara kwa koigwewa na nemono ntonyara kwa batoko so asichinse mu Childoret no mugusi ora asichinse mu Childoret nera nyara kwa koigwewa Mwanchu muligereri ntonyara kwa batoko genda asibali barasa masamba una chinse mu Chiamulo
aliaso mugusi yale enuletie tunyare kwa batoko ile kegusioro no mugusi anyare kwa bagako igwegwa asenchera enkeranu chinsemo chia Mombasa tunyare kwa batoko ikoro nelio mugusi nere anyare kwa akuyigwa asenchera enkeranu aiga omwancho murigereria segeta sinigia Soko TV no gotuchi kwa batogokora ege korugia ito tunyare kwa batogokora asenchera bwenerete mwancho murigereri aiga ntokoreri bina nekera obwato muchando wasiririo yo mino mwancho murigereri tunyare kwa batogokora reri kwa nyagosira asenchera ebwenerete Soko TV oboroso burusi mrna nabari bechinguru Erikwe manyabona wataka kuchitana nye chinse Frida Kerubo Innocent Onyango Clinton Ondigi Diana Ndemo Ishmael Mogere Linet Nyambane Daniel Omwaga Eke Nakige Kos Kiamesa Yamangana Maya Obulimira bwesiro yobunda bwense kolende talinchira ndio sura krobolimi obiyoke enyoreri bagalia bene kwa egwa megerio chisemi nobo semia egrio obulimi bwekerero nechikolinga asobolimi bochite skuru nobo tigi bokumerwa mate tebone ngombe bune yengiya ngale konyana eyini simegete ndera ngetia maraba ekonete kunya kukina yo kamara bakonya kuyira nganya wekwama buya beka chibuti imokio bokombe to semogondo bweli nebisumwime na pathway machine kile sukuri Jumaine chinsa ni bere chamuragoba weka chinsa isato asomuro bere oberemi nobotugi ekero ture semia mange kura saberemi chini gongoro kwa pathway machine asomuro bere oberemi nobotugi ime yen Soko TV oboroso bwomugusi ensengongo ibere kera etageka na kera ensa amangana maya nigo agwateka nimbe ngotuka gosaka nabo igokumanya ayara bega gwateka korwa ase omochomone no Nairobi erietariane Linet Nyambane magega ya televisioni ya Soko gwikasero yao kwanyori baga ligi yaliyokuralia asegete sena mbeyemo imena isiko yeliroba liyagusi onye kubwa tokuralia bokwenyuria ogokwa gose okubonchuria bono na bokonyori baga lyabene liyokuralia asegete senieke aseliguri liyakibusani tulikere gose twakere simigwitere namba yaito yobonchuria 0788 666662 Mwanchu murigeria bwen Soko TV bagakwana bagateba chisemi na lichikoribia orobebe egati ya bari babwate na bari batabwati ase bisaku au lakini erure nche Clinton Ondigi gwetera segeta seni kiago gien Soko TV kochiko komanya onsi eya maseyemo ali aenekiwe ali arobere gochia koenekiwa ase sector yechisemi kuregase obugatagati bo mocho Nairobi abego chi county chonsi emerongene na isano nebere ase ense ya Kenya eliokorigia komanya na ria ya agendrete ase sector yechisemi ubugima norugendo rubwata mange amaya namabe Omusakito Linet Nyambane niga ngaririe imena isiko ya gusi na gusanga naba yaeteire naba yaetera Nchekera na ibole twe undango tebiwa ndabona ibole tukinde buya ngakina kinde buya ekera na chiko ikemia tasta ngachaka ngotefera po ngoira samagoro wani kamanya gutokanga na twali robo wana wacha gitego aya nime yo muroberyo bo mwenori kirali tukule Jumatano chinsaiber chabutuko imeyan Soko TV oboroso bumugusi
omugusi omwancho omurigereri niga arwete ase ensemo ya bosongo orogongo rwa Afrika agatara agasoa ase ense ya Kenya agasoa ase chikaunti ibere chia Gusii, Kisii na Nyamira na nene mone ase bitunu biri twanchete korendo omugusi tachiete gotegera rororo obero gotara ase ense nkima na rero tugotore ase ensemo ya pipeline omwancho omurigereri ase omugusi anyare ko bagasoa na gochaka kwerigeria ase enchera ya bene korwa iga pipeline omochi o Nairobi nto beto koretera emegano ende yonsi iri okorekana etana ino mugusi na nene mone ense yonsi ya Kenya eye ne Nsoko TV eri etaliane ni Innocent Onyango. Eye ne Nsoko TV oboroso bw'omugusi. Jito murigeria bwegeta sengen Nsoko TV asentune nene otokwira na sense muyichiga seti na rotura kumanyanga ninkiri chigo kwanera ose kumanya manchu ito muriyenga wikira boniga ninkiri kegendete kwenekiwa kolende tugoyo minto chweyara gukwanya tuma kugenda nichiga seti naende nabakwanira imbe yamano murigereria bwa Nsoko TV andonsi ya sole to kwarigania unyare ko bana intu akato jigo sangana ria beraga wateka wasekolikwa ne abana bari ndabana bari barikia mangana yali bariki mangana bayalikire bali bakwanete na ubagerete tukayalika akirende bagurunga news makers na bana barikia mangana agichwe yakwa bogire na bokire bya na orate Samba Boys ya Chireka omaete te digital era ne gento gete I really don't know. Kia tonyo kero World Cup erechi AI. Enarora Herald to komoruka nayo anche Erling Haaland, yes. Abogoleti Neymar. Neymar. No yon. Vinicius Junior. Abogoleti gawo sokokuru stadium. Aba Miranda Barabu kurende ne Norway ne bwate celebration yaba ira iconic boniga kero mupira walire bago ikaransa nabatiotereri baba babugolie kono bayire geti yakwa bachaka go swing kagere to director itugakonyora chi clip it later atoro kie kurende lakini ende Innocent I don't know Brazil need to reinvent themselves. Nche manyete era toleboniga talieli ngoko enda geti okobayelieta ngakinere kwali kunga Brazil wako mupira okay yani bune sirimbi yabukiguga kwanyara no players eba boete ntocheto tikale ebintu birindo chenga yelile let them reinvent na ndege tokenda na temira korora elieta in football nga bekanyarebe nini they have the best coach in the world Carlo Ancelotti but kwarorire gento bakole iruma pe batemire chekera World Cup ya chagete na baite head start bagenda tambe sababu ntanga ndelingo mupiro chenchiri buna bone bintu bya chenchiri wate ba artificial intelligence chi academy chi atiri chinyinge sana chi koligelinga kya bagosori bagotoka use koligelinga generation ye timu bona bone ya Norway tali accident ngamba barusio Erling Haaland asichirigi chionsi pichi kogosori kwa aso ense chiri competitive noroje chikolinga kya konyonsi igo Brazil baumira na ne kyogi kelikebwenerete England nera ya sel Mexico wechinga ya yetigire Mexico na Canada negatie chise chiri ku host nations na chiro chira bona ba mashabiki yechi secho lazima arole timu ago beke t-shirt gose jezi go support gobano timu kitotigareti ali tora tebe France karati gana mangana murukai France England Argentina naende bari toro chenga barabugulia kombe Morocco
je Morocco kuruliri bakolera sene ke gento kili je ting moyo ne tuli asole na ndira innocent o mine bolinga okay Morocco na be kuwi mbabu gato mupira but you will be surprised bago chiche press batebe on behalf of Arabs not on behalf of Africans yet ebachiete gari okoba yokurwe continent ya Africa bangire wanjanga ntuna ba nkingonya kuba supporter asaba ikeru mutuga baikorwe na njenga ndeshere okay Diana ni wetu Morocco kanyon ndira na shosho kanire nga Morocco bakanire bari go cheson behalf of Africa asante okay wancho muligereri mwanche timu ya Morocco gekurukurwa sorogongo rwa Africa negekara bakagosoliye kombe guru African Cup of Nations nanda bwa abanyangongo gwetera kiriye guru ngitribino asema mbia bono buna Diana gotebi gotutagete kuligereria ali alese gazeti chwe egentongere tete nkomanyiri tangani ekera matanga Diana beire kenyoro aga sakarangara gatogo print nakimogaroka mugano liyetaligi yandire togo tumeka liye gesongo ekera abantu bagocha samatanga bakoyigwo mugano abande nabo barabe mbaya soma bayotiga enye bakomanyete ngaya nchwe ya Joseph dokomanyete gosai Innocent Onyango twakolera lakini abantu lero nabo bagosoma mugano banyore gento kuruoro kebo mugano gazeti ya The Standard igebugulitie umugano rueta segetabu kia makwili wachomuligeli gazeti ya The Standard nero mbwate Diana gabwate gazeti ya The Daily Nation chwe nacho gotokonya asogokore commentary ase bintu biribire ase chigazeti kurende tiganda araitira chi headline chi chigazeti chinene semambia bono chwe ngorure comment igoro yegetabu kia makwili comment yegetabu kia makwili bya wakwanire lero gwatangura ndoche baligereretie family yabo family nere naende karo kende lakini ekena aroche umtandao naro baligete bagatebo bumaine kuru centra baligete bagatebo bumaine omwana oino onyosira igare ngo muibi ge kara ete kwerende sana omate karo mokulike gitabu no nyenche buna endugu ya nenja kumbiso ndega twalenge batema kulika abantu bali be family baro mbarabi gocha family yaito nene mwapiki no babere for the sake of kulika omuganoye pati family ya mero ni mogete gateba omwana oyo no nyosira igaitwa naenda akabeire umuibi abantu bagataya mwari kubisa bono The Standard newspaper ya chire negento getega Innocent not only wetangura ekenege ntotora aligereri asobwagale gendo orore kere family omuntu jeshi akule totebe ngarenge gosene emeja or something oteme kuligeri amalieta agoji jagari bonto bonsi pi eline jine abana jeshi oyo muntu siroro musigari eline jine yaba sigari to makwebori bono gendo ngere tokoroka nepotism na timatika kindake beke kase kegusie yani ebonyoke nyumba oboke nyumba kulikana oboke nyumba ndi ayoro chogocha goikerunzari ocha konyora chigasi chichire igorogaika on the same Innocent na some gento getega bagota bangano ni chigasi chichinene chinene ngokonyora umwana bumdosi apageti erenjiro fa iskoga awocha okora igasi ya 100,000 bantu bakama okora analysis tintebe the company bantu bakama okora analysis bakaboli inkiyoyo acha kuoyi because gotambe Innocent 100,000 te go fuel egali bune Range Rover baba kanyoro umwana oli abayibali abamweberere tinga akibwaterera abo okoreki orusiko gwato nyari lakini umuntu ole gocha okole gasi yeyu kabisa naenda anya kole yobo maene ndo qualified mukanya wa kawaida tokonyoro bagere bataba balenga sababu dere tugotwarire gitego nga Public Service Board ekera abantu bakulikwa baligerelinge board ye ngaki yali kabata senchire bweneta kuli ndo mwancho muligeriti atuligereli ayale sechi gazeti esemambi yabono ase tochaka kwa bato kuligereli chi headline aiga ase gazeti ya The Daily Nation esemambi yabono batabanga basioliri obolimo amini mwancho muligereli company yo Montobene nero egotebeka no mwancho muligereli egendete ko bage kubika ji billion
chiri chikokorwa ase owakana gwe insurance ya SHA nabo igo mwancho muligereri gaigango kwa nabare nga omochakano bwo obole mu bwich bilioni 3 obwo omweshimiwa Fred Matiang'i akubwatanirwa negati omuganoro korendo omugano monene nigo regaiga bono abanyanyimbo nigo bagenderete koba bakumuligia omujumbe wesemo ya Nyaribari chacha Selieta Zahiri Janda ebichanere gaiga na boigo mwancho muligereri mongwana ya Mosret obugima bwaye ase okubwatekana kulia woko orutirwa amagena na boigo mwancho muligereri obago bwakorekana sensemo ya Keumbu asbago tebanga nigago kanete kurwa segalia salinge na bandekera bagendete koba bako ruwanero bugima bwabo na chinko machinti ndia bande batigire tugochese gazeti ya The Standard asema mbia bono gukwana balenga broad based family mwancho muligereri batabanga serikali yobwagale aigango kwa bale asbago tebanga amatanga ayo alenga sensemo ya Bungoma mwancho muligereri nga Kianya tukabaga wasioli na korokia oboiri bole ase amate yomo onogeribwe bunge uyokurunga Moses Masika Wetangula mwancho muligereri gazeti ebuna litwa kwa na choya nige ko bage wasiolinga ningo na ningo ase amate nabo igo bagatebanga obwa amate bwabo eburuwete korwa ase papa wa Roma uyokurunga Moses Masika Wetangula na ndegare monogeribwe bunge mwancho muligereri ntate toligereri gazeti chinde ase mambi yabono astokoranga ningikilia chikoba chigukwanera ase gazeti ya Taifa Leo baote bakero ya huni kisi mwancho muligereri gaiga nigo bagukwaneranga abarai babere bake siasa bono nigo bagotebekana mwancho muligereri na ubanyarte ko bakorwa chibese chichirete ibago ko babikororekana ngikeli babagolete bakabugulira ebibago mwancho muligereri abande bakaiwe biyoge nabo igo bakanyara ko bakogenda nago osaga nemekutano ya Linda Mwananchi yo mwancho muligereri bono bagotebanga yatigo montoyo mugasiriti webwaye ningobekira sa maisoga igo mwancho muligereri no mubunge Nyaribari chache Zahiri Chanda asbagotebanga bono niga abanyanyimbo batagete ko bakomanyanga ningi kelikeroro nabo igo ase gazeti ya Taifa Leo mwancho muligereri gokwa na bale robo finali kali kati ya Morocco na Ufaransa kwa bale ngaki timu ya Morocco echikobage kogosolia ne timu ya Ufaransa gose France ase chigosoli chiricheke minano gyo koligyo bunyangongo bwense ne gazeti ya Taifa Leo ase mambia bono testa gokwanira bale ngaki mutandao AI ochikoba gokobana na koirense bosiyonchira ekonyara kobage gutumeka chibesa chia bate ba why AI will define country's next financial revolution mwanchu muligereri kolendo mugano omanana selinga na ling mwa segazeti bate ba employers feel pinch as 12% pay increase order tax effect mwanchu muligereri bono lende serikali ya mentete kilitogote banga pay kanyara kobage ukinu pay as you earn bono nero yanyara kobage ukinigwa asbagate abali bali getabantu gose chitachiri bono nigo chianyara koba chikoigwa ekiagaso kia ogukina kwa chibese chia pay ase ekerengo gi 12 ase myo mwancho muligereri nabo nyara koba gwesomera na komanyanga ningi kelkeroro togoira na gazeti ya The People Daily semambia bono baote ba Kenya's 2027 vote when clout beats policy mwancho muligereri bagote benchira abana siasa bagendete kwiroberi bagote bagaiga agenda yo gukora magendero neroro nabo yigo chikura cy'umwaka bw'ikirubire 2025 berekera chigo cya bagote babande go banderete gwe akige kuba bagendete gwe togia nabo yigo mwancho muri bate banga akira bono clout ya bitri policy nigo konyoranga chinga kichindo ugweta koli na kukole bosyo chweya abana siasa bonsi pivo ni gabakulige birugo via wechikochoro yentege tangani se koligeri bonsi pi bakwanda bosubwa Mwananchi bachakiro bose bondeta iyo neba umuntu ataba nabwate system nabwate kende gyose all of them bagotenda bosubwa Mwananchi bachakiro koirana ka bakare kabera Nairobi na matukabere bamenyoka guchirisa pati tokalo manepi Innocent na Diana tuchakire president president arona botora tigere aba Kenya because ngochi chera about numbers enibe gotumeka because I believe okay intoro chiorora asenalera ikeka like ngise ko na an example kia USA babo Obama talinge bakoenda kera sense lito gwetana na
okole lakini bakaenda chi halls egere yaikera ba kwana n'abananchi babo basaba chikura kero kongerage kurukwa kyobobunge naende nabo tukwane mpaka lituko nyasaye twanjerete tokomenya sense kero gokeri innocent na kyo nkororanga giakoreiru egosori mono why paka boniga I don't thinking abantu abange understand it role yo mubunge ningi role yo mubunge namba ya mono korosiri chiko parliament number 2 no oversight executive bunge anyendiri yakole binde bibere kangano ene chi headline chitoro chega ngakicibasa chiasha chiko so mufuko in a personal pockets chibasa chiasha to contributed for universal health care kangaga no tokororeranga ki members of parliament ngokora bale egasi yabo kanga barangeiri through health committee in parliament kanga barangeiri bamanyire chibase chiko kenda na order inspector general of police na DCI produce omonto yokoli chibase chiaba Kenya but now ebinto tokonyora mbiringa handouts na violence na ya chire ekenyoro because umonto ataite go proof nimbwate gose nimbwate te powers yani there is a way bataite gukora ebinto timaitingo bago please but abananchi especially tukwanira bagusiba ito ntomaite te role yo mubunge nereri handouts yekwagwa 1000 yo chikobogoli ekabago kyobokombe gwaka oyo mino kale ngoranyiri lakini kware konyoranga ntobwata ababunge bako make policies chiagera these policies no ene biashara byarorekana sense ya Kenya nonya no buya bwarorekana sense ya Kenya nabakonyora no ena ekoleke umbugali libaga kwalenge go chikurwana wakalireke kwaoniria matunda ho asiki abantu bagweta mbabwate chibesa mufuko kobe biashara mbiro meshahara nero abakenya mbija bale nabakonyoranga kwaoniri mono kwa chire naye kwa chire na kwa irire kende naye nyumba ogo se nyumba but we are getting the opposite mara mange innocent kwaralire mpya begeta bante hall ako baeli bweli bagosoka eli bweli bagosoka ayo ende kando gali obatebi nchumba tebi role yo mwempiniki ngoro chora che hall ya okay neli bolire kwa bolina ndelire fundamental secret togende tutwale nkwana yabono mambia ngakichibes chigo tumekwa gekogera nonekera toko robo bago bogo kolekana bago kwanera chibese nchiroro chi exchange ti hands chikaenda sabantu dayana tetengoleta singwani asemambia bono tuakwanere sana barai baitu buna bako bago kwanera usekoli oli chikazeti chonsi ipi nonye de non the standard go chimba bosiga igane bwataga pull out karoro uligerelie segazeti ya the people daily babekire batebirenga chikura cyuko ligi gucyo mwaka bw'ikirwera 2025 nigabana siasa bagenda tewe yakendega ke ige kuba Mheshimiwa David Maraga ko bolinga bagusi na mwachire nyenche na mwachire ko boli mugusi sembambia bora mwachire nyenche lakini no busoku yarenge innocent no busoku sana no nyena se enkwana ya yabetega kuborera itukrigoro nabigese abarai baito amangana betega okorekana sinse mochirie chia Kiumbu taringe maya okay nekero tugukwanira kwabire ko goteba igoro ya mwananchi kero tugukwanira ense ito igento kirinda tebenga into abananchi ni tutubwatama mocho tigatobeka abarai baito kando into abananchi tubwatama mocho kero koligeria nonye nabasaye bari babete bagusiria umusayo yo manaseti buguma bwaye abanera babwatamagena nabo babwate toko rukebi to biri biba bokombe ebinugu ebibago igonga no wetera senkwana yaye no torochiao okay wancho muligereri tigatogende bosio toso gazeti ya The Business Daily yasemambia bono batabanga Kenya saves 22 billion after China SGR loan deal batabanga ki ese ya Kenya nyari kwa geko gacha chibese gose geko ebekira se kigancha chi billion ya 22 kubwatekana na okoigwana ne a company SGR ya China mwancho mulili sama kabesa inabogo nyara kwa gosoma nabo igongo kwa na bali 15 state farm CEOs job at risk as shutdowns mergers loom bataba
abateneri be corporation che serikali 15 nigo bono mwancho murigire mirimo yabego sereirie ekera bagotebanga nigo amashirika ndara chikobaga gosieka na boigo ekinde chikoba chikobwatanigwa asobwa mo gazeti ya Business Daily tete tutambo keto soe asaba amate baito twarasomire chigazeti cheito kurwa sense ya Kenya tuligererie tororenga The Citizen gose mwananchi ngigo kwa na kurwa sense ya Tanzania bagotebanga utata wagubika zuio la mikutano. Mwancho muligereli wachambuzi wahoji katazo kuguza vyama pekee, lakini mikusanyiko mingine ikiendelea ikiwemo ya Simba na Yanga. Serikali yasema chanzo na matishio ya kiusalama yanatolewa kupitia majukwaa ya kisiasa. Mupira sense ya Tanzania no bwate following sana. Chwea I think one time tuachete da Tanzania. One afternoon tukanyoranga abantu baroro bakuligereli Yanga na Simba. Nkata nanda nasono ya bwate mupira timati na timu keli. You expect also a restaurant go so hotel bora buna Kenya o konyara abantu bako watch Arsenal versus Manchester United. Na ndilo sendo yole tali mupira orenge gwako. Yanga yarenge gutanga ngakindate abachezaji bali kwenye yagolire yari wasiori kose kwani feire ekabarete geti egeti ni go yakirete kirie stadium ngengima agaso mukagwa twari kunywe chae abantu no bale Diana you can imagine bagwote ti seriously speak no roche korende kindatebe korende li chi speaker chi go chiasa umuziki ase restaurant sound yelinere bekire bora karo so imukubuga kieke gose kagenderete kumbe n'abachezaji bakuwatch bari bagoliru na club kia Yanga bakoletwa stadium. You can imagine the level ya Tanzania ncheto mupira bora bagotebanga ase emesangerekane yo yachakire korekana kwaba ekego chekene kyubulindi bwensi bagatebaga igano bono chinkwana chiage siasa chikale koiborungi sa ese ya Kenya twararo lile ase mepira asa abantu bakwenda bego kidayana abantu konyora bakubuguli chi political chance mnabono ntubwate chinkwana chiri abantu bagokwana of course ntuntwancheiri naboigo ase mirimo yaito konyora abantu babwate nchira bakorangirani namangana ali ya kisiasa bagende tukwana sabana siasa bagokwana Tanzania mupiro irani amini ase mepira bono siasa irani roro serikali yatebire mikusanyiko kama hiyo ni kwamba karolekanira chikoba ekego chekene sana subulindi ikobone minute because mate Tanzania naro ndo chenga okay no into Kenya aganto aroche kero kende stadium timati kasarani mupira kiulito abgatoro ekaraba Kenya bagote bugunga chi ticket chiakolire kwerende chiaelire kero kende bakaroranga abantu abangoenda bale go chanti gose kuogerera none abantu be serikali baroro political slogans but bono Tanzania go korora yabeire go next naende no chante Innocent bono go chagukana bale abantu mbakole kwerende mbagende ekwerende ase mkutano wasase kiwanja gotengera umupira nande ndochenga government ya Tanzania era chigoita umupira obo sana Innocent I was in pipeline Nekaroar Harambee Stars yegwaka Premier League egendererete timaiti emitane rubuna pipeline bwa DStv no matenga abantu ebasogete kurigia kiateka komotebi tobekere kwerende tobekere Premier League nki kwaruseli nki kokobeka Kasarani Harambee Stars egwaka wala abantu abenjireri banje to mupira oli bagochamo orochora chaka kubaskata kogera ndubwato bwa bagetenga karokende barachikungana bakwana bo begoro ya serikali Tanzania government ngoitero mupira okay gokwana bali barabo kigogo cha kigogo CCM awaliza wengi mazishi ya dereva wa Heche mwanchumuligereri abo bagukwanira na umurayoyomo wiki ya magia CCM chama cha mapinduzi na eratigete aba arenge bali yasebire bino bakolera kurende gazeti ya The Citizen na ande nero gukwanira ko Tanzania gobolinga ningoko ngaino yonde ase obugoli bwa mabuta ayuagenda takaba gagoso asense ya Tanzania baromba bwa tesiginyi babataba controversy surrounding the importation of petroleum products after the Middle East conflict broke out has taken new twists with the government coming out to defend itself in the matter.
ise kuligereria asense ya Tanzania boni gasi chi headline chi abana baro na mabuta bagukwane bakubulingo ko ngaino yonde batebanga kurwa ise giero rekana se orogongorulia wa Middle East nigo bono uruche bagotebanga serikali yabonero maguli gakinire na baromba bwate siginyi chinkwana chigendrete kurwa senseyo asibagotebanga nigo bono muchando yo okwamba kororekana koba omonne sana asense boigo ukwana baru mwancho muligili bateba how high interest rates hold back local bidders bagoteba makabeso gose wakana kwa makabesa alia ko bagago bugoli gwo mwancho muligili ngaki agendete koba gakoirania boncholeria asense ya Tanzania na boigo chinkwana chiabara ibali bage siasa bakwamiria serikali ya Tanzania na chiro chinchire galia na serikali ineregendete kubikwa samaiso aigoro ya amaguta use kuligereria mechando itoge kumachiko bage kubwekana kulindoro gutangana Ite gutangana yawe yameno kubwati ite tangana yawe kubwati chwe dayana goteba ku Tanzania mechando ya Kenya gere busyo ya Tanzania manya gochoka kurwaga bono buya dayana bono bagwanira amaguta ndutu ayagwanete kali ndutu analire lero ko mwani guli na ne stage kwaenda mambi kwanya orangi kwa kuninkieke lakini timaiti ale bako nyakora ni ko Kenya ngorango wate baka no kongwani wo mwanchumuligere ndara yore ase chigazeti ya Zimbabwe abono bunamba ngana mamwe munarago tebiri ntagete Diana rachaka ne gazeti ya The Daily Nation manye koira ne gazeti ya The Standard ya somugano yo bwa egetabu kyomugano bwa matanga Kigo chake Innocent ne gazeti ya The Daily Nation lero tigana swa ndabuna lichiko so ase mugano la page ya katano ogukwanira igoro yechibura buru chabete chikwane kiwa aso musangirikano lina mwananchi ime yechensemo chagusio machito mulgeria aigani go bagukwanira asebicha gazeti ya The Daily Nation ye page entangani babegitega webcha yaye omubunge Zahiri Chanda gaigo machito mulgeria onyali bali chache no babegite bicha yaye gagu gento keri bago tebani gabeteka ko basamond asbako akageire koba nero bwate chigons kusaba bigwa bali baturubani tyomolembe chingaki chiyo kumira nuko kwalinda mwananchi gaigo mwanchito mulgeria gento keri bago kwanera no musayo yomo obeteka gusiria obuguma bwa ya Samarita Vincent Mapinduzi aigani ngabago tebani galenge homo bwatani ulinda mwananchi kolende igali netegali go ye egali yemo yabarayi bali balinda mwananchi iyali kogenda ase speed ya igoro kirobali kunya bakumyo kikurwa chinsemo chake umbu akabaga kugunse agasiro buguma bwa igento kibago tebo mwanchito mulgera na magenali abeli konyoraga kurutwa aigambo kwaneti igoro yomo bungo yo onyali bali chacho mwanchito mulgera asbago teba nigakageire koba nero bangete keregento kechibura buru chichabete chikwane kiwachinsemecho kolende ndo chegaiga omobunge kututuma saba Kirivugi Sairo nabayigoyo bo machoge borabu obadia barongo bakwanire tigoro yogo sira ku musayogo asiboyigo bagikire chibura buru chabete chikwene kiwa aschinsemecho nigabeteka ko yakwanaya ase chinsemo chengo ko senta imia keroka korero manchito mulgeri aboyigo bakwanire tigoro yabarayi bechikanisa nabarobu bagikire yabarayi bali abakobeka chigons ko saba begwa ekero bakogenda aseme sangirikono ya siasa gento keri batebire nensi ya Kenya nigerigeretie guseni gerochi koira na matukali ya maiga ase chibura buru cyari kwanekiwa ashinga kichie misangirikane nkwana ya Fred Matiang'i neregaiga nabige nkwana ya maraga nkagetoyo minto Innocent timetigo central ya tigere tumeguchaka kogendera noroboti urukore no mwanchito mulgeria gento keria kirasiga zetiye noko gikeri chibura buru chiri cyabete chikwenekiwagwo Ritsukoria ijuma chinga kirina mwananchi yarenga semo chiria chia gusi intagete mudirector to aligania tubekere clip kya mheshimiwa David Maraga na boigo na baraibande bali babete bagukwanira egekoro kiri kya korekana ase chinsemo chia Kiumbu na boigo ntwaruche litukorie igoro mungwano yomo uyogotebekana koba omokori emirimo ase kiganchagia CDF kurwa sensemo yebunge ya Nyaribari chache na erengo tebekanere ngana bigitubiara ntubwate obu clip bokororekanaga bu mwancho muligiri kolende tigatura igunkia barayi baito babete bagukwana manye koleta chwe atatebinga kikiumbu yaito yabeire chitabitua twachagire korora nona samatanga chiachagire koleta ubwoba asi chi family chiri chikwereire
gutamba samatangari teyo tugwende gukora siasa gutuguja koremia bari bakwirire lakini bono ekero abanyasiasa bose bari bakurigia ba would disrupt amatanga y'abanyene like what we have seen now. I think is unfair. Nonye mbali bakora I think abantu ma reason ndongo boli bitangani no twekira mbuno mugusi ubusuku bona butukwereterera ensengi metu ligiriritie kabireye aya nama abintu byakorirwe imipango yakorirwe n'abana siasa abandi begosire nganko bugubare bono bakoreta ibintu bunebiga egento ngotebia abantu bagusia abantu baminto egente ke tukira umuna no kuramu tukira umumono sana egere ngesa gokorekana tumanye ko korekana nga gusi nintu bondo tukatanga inasi aso kurwania abantu nenjiririe tari ya maana endeke igo kibwenete kwangwa ande serikali bwente go condemn it onye talibo ntubona inchi we will take it up etubakiri kamuranje mutige koegwa shilingi 500 shilingi 1000 mujigwaka abantu magina omurembe tigo murembo bekwe namasikani. It's our democratic right wotenena everywhere anywhere kuburie kerwa kiliota geto chwe ono mugano monne sana tali gusio bono iga ise kuligeri negento kiarenge nande na ntu abwatabara ino bachitega iga se studio gochekera marigania yagendrete yo chikoba bagotwara umukutano obulinda mwananchi lakini ise kuligeri boni iga ase chikaratasi ose chigazeti chirichia national papers ichi ni chikaratasi chigokwanera mangana yensa manene sana yakero konyora ensemo ya gusi ebwate engakienene gose space enene ase chigazeti egokwanera wa responsibility buna abananchi n'abarayi baito bali tubwate naroche onya mheshimiwa Matiang'i kao kwandire ngani naenda kabulia erabuno muntu obelire intano as a minister intano security go sovereign bwime nkene kitogo twara buna bakenya ekero egento buna kelike gokorekana abasigali baro gose abasigali baligerereti innocent we are heading elections next year ngoso atole national elections na ende tima thinki every election period oikatotware binte biga twachakire kuligereri etoira ni back to 2007 ase Kenya yabete datebe yabete kuirana nse sana na ende ntwaro chegenteke 2007 ekaro rutao campaign under ODM gako attack din Nyamarambi ekarareta tension ipakega PD yabo nyagusira Raila Odinga bawo chabate yabantu yakekogera nonya porobuna ntoba gusi no to gweta sobo rutoga to gutirumba guchinga but a problem bono to bwate ne every election here ngotwara tole chipatibere whichever way like una twarwete 2022 ntwabugate kwerende abantu ba Azimio ne manifesto yao ntwabugate Kenya kwanza ne manifesto yao lakini naenda karuko ligere limabu enjera nere bagote makoleta abantu whereby Azimio baroche na babugate the best Kenya kwanza roche nero ebugate the best obujambo lia bakoenda saba Kenya bakoleki bakeruchukura oyo kubwabwe because Kenya is a democratic country but now innocent naenda tokaluma enepi boniga kerogochira abantu balinda mwananchi boniga ndobwate chi slogan chigo kwanu isikogali ndobwate slogan ya one term ndobwate slogan ya two term a problem wero tali one term gose two term problem wero neli kero kenda abantu ba one time
barochen we are the best egente ke goika kenda buna tutagete gose tutambaroche yaya onye talintu lilo litago correct lilo lio gente kengeli go chikoenda buna tutagete nabu ogwansirishi bwesegi no bogo chakera aye wichefe patiole nkyo tako ganyera togo ikachikura osokie kadi yao onyoro seregento kegari ase parrot korayo bieka ama chibu kago soka chikura nande chiakire buya ntunto bwate shida mboro lioko choru nero to correct nero to ko genderera nere on youth omaete ntumie example ke kyabete keumbu na bogo tume kuboniga kero kende toke ole gose epatieli motali gokunwa no na basigari bara baise kubakoba lakini nyorega for the youths ekere serikali yakolire kugotumeka gosonda akolire kugotumeka litu kogocherwa naye bieka ogocherwa mambe na bora nyorenga etubwate abantu abangao ase serikali gosa abantu abangao bachaka kubwati bina biri bali mu akolete gente kekumbu koraki injuga amwerese kotini inki kiabete gose ebe party mbaya because pressure yangeire gosoa ase inspector general of police atebe nga okubie genteke tingo bwata no na basaye banega abantu barore nga twabwatira abantu bakoletege kozi chwe ise kuligera lintu abwatenga kiemo ebikundi byache nandi bikaibwa marieta bali goteba mungi kineroro ekera abana siasa bali gutumeka ebikundi biria babu guchikura bose banyara ko bakonyora umurayo ko ba guide because kirenga kinebwa to murayo ko ba guide ne principal uphold kibaki agateba tinta etikora ebibago bikwerosia ange ase mangana kisiasa michuki akabugulia responsibility nande chiamate chinyinge chialirete sana geko abana banke baitetu because umuntu boninga naro uikaranste ali stage asigete atete kumanyanga yakorangeli gwagenda asigete nande egento kende buna gwa kwanere mono even these politicians till necessary okonyora nsachinde bale nsemo gete baigura bamata babongo genda bale gokora siasa bataiti barolekana nganyarebe na ndo twaru mukutano uri successful igekorolekana ng'abantu aba allegiance yagoreki yaunjurire batete korokinga intugento kelitu agoreki tuagekana the effect mbama itinga finally yakera batebe gento kelintu agekana batumira basaye kyale tomochando nibwato mungwano yomo he confided with me chikurekera chialenge okoruchinsemo chia aborabu kijauli al township libare ko ligyobo MC bwalengo bwarenge bwa bari ko chora gatia kera maiga ye chikore chiri chiatebe tuchiro rwalia mungwano yo magontebyo sorry to say mura yo yamotini kumukwana lieta iga misetia makweliga musawa yo monero chite kumubuguri akamubekeru mugetase getege ekera basaye bagendete kumurangiri noyo murayo yo ngama mochayo kachiete gokora ne campaign ya sayo garenge sensemo ya serikali sikuligili inchire yabana siasa bagendete gutumika basaba in the long run barabubu na bako batumika nana bako be popular target bwango sana nande gaki onye mumuromi no gosemusubati omino kago tume kwase chi campaign kurutamagena na rumaita se mete ya makombe egotoka baswati ngada bali namagina ligere likiumbu chibicha lero toligo tebanga no mwana mumura paka basubati no balimi okay onye musubati omino go somo muromi no kagotumiwa na besa ko yagutali nyombara gache na besa ko yagwa kero kende aeta se kenyugwa ya helire ekero kaba gotebanga naye nincho naye bie komete kotini gari ogotenena ebintu bino na bibya abantu bakora paka yaikera kia bakane gari ye gwagete amagena tobwati besa next link kwanyara no bole mu bwaiso boko butoro akana
tiga togende busige kogera mugano uyu mwancho muri no ri nande boigo kika chinsaibere ko kwaturiri bagatukwanire iki kiabete chinsemo kiri abageni baitekera baikira ase studio ase gazeti ya The Standard ngo kwanirere igoro ya mate ya Moses Masika Wetangula unabono yaberege kororekana mwancho muri babwate mirimo ase serikali enene ugongo bwatekana ne gitabu kilikia anyagusira mungino yomo asbachiete sichinsemo chia Bungoma bakanyara kwa bakurigiriria bamate buna balikire nasba ko lemeremo igaiga nindoche umwancho muri sba gukwanira musbati yomo nga Beverly Opora igare mu principal administrative secretary igare muri kyomo nase wizara nigare bamwabo chiase oyo kurukunga Moses Masika Wetangula Dr. Chris Wamalwa oyo olengo mujumbe nabo igo oli kuligie kirogo kyobo governor asensemo ya Trans Nzoia nigare bamwabo chiase umwishimiwa Moses Masika Wetangula Harriet Shigai igare omosemi bumuraibwense ne bamwabo chiase umuraibwense nindoche timu wanyonyi igare mu murumu abo Moses Masika Wetangula nabo igo nindoche oyo kabeire omokonyi bwo murai bwo munachibi na sense ya Kenya Dr. Nanzi Baraza boniga gale ase committee eli kuligeria mangana agenda based violence task force nere nigale bamwabwochia ase Moses Masika Wetangula Deborah Barasa urumu waziri asa mangana alia yebintu bitwetanaine oyo bono gakuruka Moses Masika Wetangula isemoke Dr. John Chikati yuno mubungo Tongaren nere kero kumurigiriga bamwabwochia se umweshimiwa Moses Masika Wetangula na Dr. Juma Mohwana nigale omurikyo munase wizara yebigwanda nere nigale cousin ya Moses Masika Wetangula chweya igera gitware gukwana kwale otabase ya mate use kurigiriga iga gazeti ya The Standard igo bachorete na bakorokia buna kirumonta bwatobwa mate gochia se omo nogerie bunge Moses Masika Wetangula cousin uncle brother Nyombe yumbiere innocent yombe yo excellent kirioko igwanga ntuga ni tokoro muchango chweya ntubwato muchando ane kinyore kingeri gukora muchango agombe yabari gocha bari bakora yakora besero njanye guisenika gocha bari bakora lakini chinsa bagosangiriria ekiko bachinge gobwa abanda kawaida uruche onyemoko baka welfare mugo changa chibese mwatebania matuka 5 na 2 tonyorekira umuntu mwarure mwachi kama tuke 30 matuko atatu mwanya waramu bwateri bwe na 200 ababa wikaranza chitaiga 10 ba suppress akubana noko iwo umusani wa innocent na innocent torate welfare ire ngechi mware go changa mwatanga 30,000 na ndege nyurugire mundu atanga ntu achanga ntu areta tu akora majabu mwina ni kero monto 250 gosa 150 chiasinya 1 shillings welfare abono girenga welfare 250,000 njio is 250 shillings so semi atatu bado yasinya lakini ende innocent twararo lile chi kwende chiopchorie ndo chabono gochia buna standard ya muleke gente kempacha batige kulika mbago cha wanja chi family bono chia laniri mpacha batigera kini bakenya bakaba ndie njera yokomanya nyarebe na ubara teko ja mbago tiga already tuamanya by the way chwe mbago tiga ba teke bonda go tebeli boigo litangazo lyokora libina boni gatona bateya baligere baitona mokoreta litangazo gatwa bekere se chibicha biya litangazo lyokora lya ligo identify family kerebwa tomochoko kwana gwa matanga gakwara bate abangoma tubutaka bwari ngegoro none litangazo lyokora litakora tiki tabwate tara letibwe hande mbavu aba family chigo tika ko chamo goteba buna gwateba aba bakore tekene lakini bona karoto kuligereria family yabo Wetangula nje nande nabonda site nere kidogo gekogera mumuro mwabo timu wanyonyi ni gakolete kwerende nechikura atenenete chibo governor wenzi chio obobunge akole kwerenda kaewo ekarogo chicha abanda abonsi ipi namba yemo mbasomete number 2 mba qualified mona wasogoso wasogoso toro chi doctor lakini bono gente kengeri getangani ase Wetangula
ngwaro chano ne administration ya Trump kara koleto umwana oye on board na ndi there is another family member akolete kwirende there was a time lichiko litaracha go change USA President JF Kennedy na era appointed mumurumu abuna Anthony General serikali nere turatige ya Buganda serikali nere nara ya otran president na deputy president na abana abamu Theodore Obiang of ngitokonyeruka Equatorial Guinea I think Uiseko gogotirimbuka uchimato goko genda kire gintu kwanyoranga era asobwa no ne chikulie chitu na gukwanira chweya oni gogo gwatanga abana ba mintaba gusita basobwa igo bunyumba mboko era ende ko nini Gabon onyorete Omar Bongo family babugate kwerende kurugoro bakanse no Uganda yo gokana isane president chief of staff army no mwana minister for education Omorugi ocha toracha chia point echinjiri toroche nini sikogaiga in Equatorial Guinea yani gari no basaliti is a family affair lakini chwea innocent edieta basaliti agune jubabete broad based family omate sera family yobuagale lakini era serikali ime bajumbuligiri pechi ya kane nebwate mugano yo bwe amate ya Moses Masika wetangula mugano asebwango togende indo chega igo mwancho muligiri ngo kwana balenga nga Kimuturi anyara ko baga ko moko boko Kalonzo Musyoka achikobo mu Rwanda liboko ligekirwo kyobora ibwense korwa ase obo mu bulibwa United Opposition gaigo mwancho muligo tabale nigo bono iga aso obotebisa oyogurunga Justin Muturi anyara ko baga wesoki nago tebanga nigatete ko moko boko yokurukwa muske Kalonzo Musyoka ili anyara ko baga kuligyobora ibwense nimba ngoli getole clip echiko bachisabire tonyara ko batoko bekira sembeo na kumanyanga ningi kilikera orono nyana boyigo mwancho muligiri nonye no mwishimigwa Rigathi Gachagua yotebekane komo orombereria umwishimiwa Kalonzo Musyoka nere nasogeta gatebanga nigeta kiri batwale chingwana cyuko igwana nabo kunyara ko bago wesomera na koranga ningi kelikere ase egazeti ya The Standard page ya kabere nabo igo page ya gatana limo inige gukwanira amangana yebibago bitwa bere to gukwana batebanga bono nige kwamba korole kana ububago bwachakire ko bukoirana asense ya Kenya asendo che gazeti ya The Standard bago tebanga totaligerere tibuya ense ya Kenya gokoreliere kwaba bunense ya Haiti kiripungera ke weta Innocent mtandao abayibe basoete wasiti hotel bakaibera abantu mugaso igoro talinga kunya kubisa mbosa so the Standard imbu yemulikertege ntekege kogera we are heading elections nambe yamo a government in the yonsi egwenerete protect abantu bae boldness ki abangwana bali babwate bagosoa hotel mugaso baibera abantu baenda sifu gento nkeyo rakore gento giya yakore kana ngaitoro chikochi nene ngakitoro china hotebi nini election siasa nare Innocent tutanje toirane December ngaita cases inaitwa cases constituency cases ya kwa kanyora enyumba kora no muchio lengo etagoire koseyende gasambu ensemo bantu bali mbanya kuirana wocho alafu bono oroche kurutu 7 omochio melire bube talimete talibe nyansi nini paka ochirase chinyumba no nchiri chiatigalete nkoboli ninki abantu oranya ole batigerete ekwerenda konye nebirenga 27 ninjarengo ali mungwana itawa cha kontingo se chine chikesi chiri bagosoma chingaseti buna abantu babeta attack tibagatiga emechi yabo ondeta yo tagete toirane 2007 ondeta yo tagete o karogo tirumboka gochise ino nguike chaka goteneni gupara koboli aya ningo nemio etaete buna gonyo kwaru Nairobi ogotirumboka nya Mombasa oikaso tagete oirane safely. So apart from that totarabuli government paka no hintu tueka tuwe buna bananchi tuwe boli buna bananchi ekenakyo totagete
toiza kolete story ya Rwanda ntogukora gente ntogukora tukole abantu bari bande ba promise tikunga mugo itaba monyore megondo yabo ne chombe cyabo na maliande lakini ngai bakolere echera mbanyole tibintu biri so it is the same way abasaya bakungainuga bogolie mioro bogolie makombe bogolie amagena ruta gochia lakini engi tukoge gukugwera naye byekage kugwera okay kagerete twara kwanira samagana yu page 11 ngo kwanerere kitariki sana na ibere bagataba 77 bunabono mwancho muligereri bagataba ngano gochengira kwe myaka 35 nomo kuruwali tukeliria 77 lia chagete gumwancho muri wataba nonye ekera bakolirigereria legacy gose bikirenga kia litukeli nigo mwancho muligereri bagataba ngali tikitaraikiraniwa abiniga bakenya bagendete ko baba bwetereme chandemene kera bakorobekana nabo igo abande bagendete ko baba kubwatu abande bagosiri ubuma bwabasi kibara nabo igo mwancho muligereri abande bagotigara ne chinko nabo kuligereri umwaka bwiribwe ya chimikianda merongo kianda nalyo litukeli umwancho muligereri abeta likorarigwa na bagatebanga nenchire ya moyo koro kingense ya Kenya nigebwa tobene bwaye kunyara kwa bago sokana kunyara kwa bago ikwanira gango kwana bali chinkwana chiri cyabete chigukwano negati yabarayi bali barenga chinga kicu nyagosira Raila Amolo Odinga nabo igo muwakili Gitobu Imanyara nigagoteba message gose umwaka so mwakoyo kerense ya Kenya kunyore myaka 35 nomo yeli tukolia 77 igento kiligeta kere mwancho muligeli n'abakenya babe bakwenyorera ubusibole bwabo nande banyara kwa bagwetenera asibiri bakwa bagokora wenyorere oroboti rwa CPG 11 gazeti ya The Standard asenjira yubikira ndayana ntayitoligerera imeganira abebera abwa bageni bayito bayikira seseme ya kabere studio egerengira ne kwanere igoro ya ngaki ekero kuragera kurwese sania yemo nebintu byoro sana gose chingiti chiro sana unogendete ko bagakwa bakoleto mu chando monego cha sobugima bwao nase bali bakome mumenyetera barako aigo manjito murgirie saulie chingaki nichiko genda bwanga keigo amuganora CPG ya kabere ngokwanera igoro y'abakenya banyari bagoswemiyense ya Kenya kurwa asenseri ya South Africa tokomanyigwa nga gwetani y'abakenya chiribu 12 mwanchito murgirie 12000 mbaerenga sensemeria kurinde wikira boniga abakenya bali basoire mense ya Kenya nigo bari 266 kurinde serikali yense ya Kenya wetira ase omwaziri omonemsala Mudavadi ibogo kurigeria mangana y'ikisi cyisiko usoteneta mwani y'ikisi cyisiko mwanchito murigeria nigatebire bonomba begetemero byo kwenekya n'abakenya bonsi bale asensemeri ya South Africa kunyara bali bagwikirana mense ya Kenya kurinde gazeti ye igakwanira egati yabo bakwena n'imigano yabo unabakoleto bumenye bwabo bunabari gokoremera mu asenseri ya South Africa mwanchito murigeria nabo gwesomera asobwagare mugano yara CPG ya kabere boigo mugano ndora CPG ya kane ni gogo kwanira igoro yo morobiro Social Health Authority oitokol kashawo mwanchito murigeria igento bagukwanira nechinyonge tari chiri cyabanyeno konyoranga besenchira abachigo ikirana roro igento batebirega igo mwanchito murigeria negati yabo bakwena na emigano yabasi bagoteba gwikira boni go mwanchito murigeria tibanyora kibese icho nekero bakogenda kuboria nigo bagotebenga nigo chihangeti assist system gento kerio ndo chigati abago kwanira iga innocent ebagotebanga boniga onye beso konyora nchira ikirana sinyagitari icho otachiti kubori nigo konyoranga chia kirire nchirigo chikunyara chigwikirana igonga onye bese chiago nchira ikirana sinyagitari ego bidi ogendoro ochikoboria igento kintu maitinga asomugano yunayo ligereria mbakwa ne company yemo gaite liete lingo ligererio libya something bagotebe company yugere yo monto bene ekera omuspatio yo machete go claim chibesti nyagitari yaye agaikora agatebigwa intuntu ntubwati bese chiontora kana ngatubene tigwakano akabari fadi akagendese company yemo yo monto ya bene bakamotebiriri kwa begete account bagamwari ko beka details tirichi cha sobwamo bakanyora ngaga begete kasa yo backspace nali achete kushtukanga chibese kitali shy ko correct eko egwakana chinyagitari company yo monto bene nerabu asoko nyara ko bakobwe somo Finsprint ine company babegete gabo bagotebe eko receive chibese chichia sha chwe igento ngere serikali ina litogoteba ngatu kore murubilio yo kororo si ubwa sioli igweto muswati ukiri ko bwati chibese chia sha nyagitari ya yakanu nibaga sha ko mwa chibese ya muri file with another party ne party bako muri fa ne private company alafu SHA is a national nini nakindate ekene egento
kele launch ne government here in place boniga ekara balenge ko launch ntunto interested na 30 parties yo ko hando naki onyendiri shaye ego ikerekerenga kelinga genda nyagitari akanirwa chibes chao so kagenda in fact Kenya is will not even question ngo kole kwerende ngo receive chibes lakini rende naro innocent mbaga ni rigo create awareness kero konyoranga chibes enchire kitari ko bwatukwa na kwanyoranga abanyene b'ikinyagitari ekiti bamanyite asekire agitenga na awareness niganiri rende bamanyanga chibes chito ichihangiti ngaichire ekambuni nere ya very introduced bamanye company why chibes chikwanga whose business started Diane shagali maite abantu batenenerete sha ngo bakana turu mushahara turu wa taxpayers we should not be interested again to kerongering aki nore registered member ya sha nore system onya na ruara ngenda nyagitari ngena ne card ya no serieta gali nkiria ngenda ibinde nje guchia tinta itikomanya narora kero my brother wallet paka yaikira se goteba ngabono nga sha yaikiro mali ya kolire gasi nga ya kolire gasi ya no wa deplete chibes trio beke wa deplete like how I thought yere continuous so you can imagine na kina hata inga Kenyans don't care ngo hando chibesa lakini chibesa ichiga ngo ikera chirekerenga keri chikole boro buno musubati yoko complain ekarachi etenye gitari oro chari gukore rwende ngo cha kumanyatwa lenge third party nero igemineti obwaso kwobo gosoko kolera obo enobo kende nkilia chibesa umuntu nare ochitapeti asegeto kunyakoragera. Okay. Wanchu muligereri ayo nare ase chigazeti nabo konyara kwa kuwesomera megano ne menkerega igakurende nataka esenyenchi cyabere cy'isayibere cyoya nani twara kwa nere goro ya mangana mangu muligereri nabakwenyora libaga abe kawesomera nabo ngutwara tuli nkwana yoko abatugo kwanira umwana naraiga ogatebaga ibure tuna George Saitoti wanchu muligereri nani gachire bosio ase kegambero nakuganere anyara kwa gakwa wensemo ya obo amali aliyatigetu noyo kabeiro omokonyi bumuraibwense George Saitoti nabwo mu waziri w'uburendi bwaime oyo siriti ubugima bwaye myaka 14 yetiro mu ngwano oyo kurunga James Njage nigatebirie kegambero kegoro nga banyara kwa bagotuguterare omurobeli ole nkoro bwoko ena na amali ya George Saitoti chinga kichumwa nchibulira bwesomera na koranga ninki kilige kwa kegukwane rugabo kulendo mugano norega iga chweya bwobo chenu gukwana bale bantabanga okonyora kora gwate to kwadege ata ito kwane la yoro yo mondo omongwano ngoze kiale otebirenga era nale nditi no mubere o Saitoti oyo ndotindo koruba kale DNA test Saitoti akwete 14 years ago 14 years ago omanyira batebanga by the time oyo nde akokole kwerende agusira igarenge maina tarenge tabwate capacity kose tare konyara ko baga lakini nabora nyono boene nabo chiko bagora chweya kada kubuli code ngotenenerere yakwanira bakate maina in fact pako yo taraibu okay oyo nga yarenge ngakieye mbona nyolde freedom yonsi pi I don't know karo kende mamu abo wangete ko matebi senimo ko garanti ma tinga kie kwende ego chichaime kolende audacity ya bwate nga mwende mutindo kole omobero litokole DNA na bora nyorega kamaito obo maine wacho buligereri chweyo gwadegane yupeje komiye gazeti ya The Standard gebwa tomugano gukwanera igoro ya virusi bya ukimwi nabo igo mwancho mulire bateba ngo burwiro bonigo bwarwete korwa ase bintu byoro sana bagoteba ekera bali bagotebekana bali kuri nyama yebikondo ekwamba korrekana ekera byaso virusi byaso mubiri umwanya bantu bikanyara kwa bigonchokana konyara kwa bikoleta oburwiro bogendete bakoba bugosumbwa abantasa matuka mange bagoteba ngo burwiro bu bwarengase virusi byarengase ebikondo yaligunga simian immunodeficiency virus mwanchu mulire karabya soro nabo igo gaiga gukwana bari igoro yo mungwano uri okurunga badman tubwato mungwano yo mugotara ne chinyoni okoragera na chirochio nigo bagatebekera abakenya bangi bagendete ko babagochengera na kogokera ibikoru byayekera ko bekana kurigereria ngakya koragera ne chinyoni echo abanyagitari nigo bagenderete kobwa mono sana ngana barabe
muntu bwokogosera rikoretwo burwire bundu buya gochasa abantu gukwana bale no muchando bwebola buno chagete wabe gukorigereria igana bukorigereria umanyenga ki nonye gwanchite bintu byoro sana umanyenga ki okomenya biro innocent maybe timatigo sae kwara bwatiri umumururi ento ne kama kegonsi nyanga kia okora obeka chinyani chiriamo bono mete ande gento kende chyo yakorete nalete tengoko nikibakiamo kibakie kuri kwa innocent atebo mugano lianga ebichuchumbi alietu kasenaki bono birentiramo abanyama baba umusitu nabali banga banyale bakomenya ngakia okora kerago jirageria none kego nkoru ngikorore gose kegutama no bale na chiro no era ali na biro birioka ako abali na biro nande bakabieta marieta akobirangelirie kendo nkorora konyarabira kendo mutugo binde jisani gora bono agotanga ni masaya keroma na bana igwa basaya bagoteba choese ncho chinga kichamenyokire bya mono sana sugocha kurende Arambe Starlets baswati bali bakogosolie ngoyo y'umupira bw'amaguru bw'aba opinion ngoyo y'umupira bw'amaguru bali inse myaka 15 bere mbachite South Africa saba Kenya bagoseli gukuru akanyonsi chigoli bere bagocha igo muirole weekend ye Saturday bagoita South Africa bina chiri tikitio kogenda kogosolie keminano kia o kuligyo bunyangongo bwense bw'abaswati bali inse myaka 15 bere sense ya Morocco kine gento kya koro kinga talent ya football ndo bwate even men lakini ne linga ndora akora ngikento kibwererete wakorwa ndora agacha enough football academies egara abana bali kurunsa banyale koba bakwegelibwa na wochichamo for the future wakwanire South Africa timati go seninyoreta gekayemo na bondo che there is a problem in South Africa ngota yabalinga obakongu bonge bogocha kwa babanda bange mbagati gasi lakini kwanga oranga chigasi chichinyinga bagoselia foreigners negasi bune yo bosamba mandazi bara yagumbanye kole mba nakie kiriboli dinene na romongo no yomo elietandire abwese gazeti ya The Daily Nation ogatebanga takweba takogania nande tagotaka kogenda South Africa urwe toro bagasambe nyumba yaye bagasali bintu byaye bakataka kumuita abantu barulense ya South Africa go bachire nimegano yo kumusana egento kenande na ruchi innocent ekero muga kujukuru kwa Mr. Waweru ali kukwanira buna ebintu byaye byabete bikoya abange babakoranye bari traumatized yani ebintu baroche gali negento keri batata kenande korora senye chomwa chomuligali twikira mwali bweye ensemo y'iki gazeti date tuligali y'iki cartoon ase e cartoon nerere gaiga gotebanga supply chains stop fake ARVs ayana mangana alitwarora mu waziri bubuleni abochenu abetaka gukwanira igoro ya amalio gale se chiro bagoteba yande nigare ali ataliko bagagokonya rero ise kogenda nyagitari chweya kwalikiru eliogo kero kogenda se chemist na Diana na muwanchirana kwando uli gwatebunga tokoe original goze generic paka kwa buli munyagitari nchengete kwale kwa eliogo tinabwa option na ndi gutaka kumanyanga generic ndiroro generic elire raisi ligo liriense ndoro cha twamanya tiga tuligere ndandika tuniende rega iga music festival sisi ndio future abana baitu buna bagenda te koba bagokoria ase ebiminano byo bya music na gali musical festival. The future is in our hands. Eye festival alien festival kiragerie kene sana badana music festival elio na bana leo cha kulisoma festival agarado kwa music festival ndete bichadere darusetia so mtandao ugo koro kinga kitoko beke ndagera semesa director itaye beke ga Diana ruchi comment chiaye chwe ni maitenki ara tebese bichi tindamanya bichadera alia kera gwachire korora bakurukunga abako na chitenga iroka inche inlo summit kera gwachire ororo bakubeke mesa endagera nyinge sana tigandara ro director itogose oyebekira sembe lakini egento kenaro chenga chwe atari muya innocent negento keriari getari ngariari geto
Igentari getari muya endagere rombiyere. Tiango tebi. Abantu aba bakuru ini los karbawo cha kuichombe. Na bumubuenerete murute mubarutere ndagere. Ase una bakoragira buyiga. Baragere. Bono Balikweba barare. Bono totebe n'abantu basobo Diana bachicha kuichombe kuru seito. Yaba murana bange barika. Igotalinje na te. Ekara abantu sobo Diana bachirenga na babuenerete baruterwe. Bono kero bayigotire na mubatebi amongi chiombe tubwate omokongonora ali memori. Wajumbo ligeli onjuli nawe matunda ya mwatema abantu bali do obo bali ngoro torochi obo bali no obo jete mano abo igogurmo inalia nande mbarakora ne chaendi kere aigane Soko TV mwenjumuli cha kiri tutarabutora statement ichwe ali getari atechete au withdraw ndo chitokwenda makali okay makali ya chira 12 chetre mbaga ichinsaibre tiga ngialiga dide tabageni baitase studio tuchikoba tugukwa na senkwana ya bene tukwane rubo bago bole ase siasa naboigo na magana mange yokoligyo murwane libo koligyo buraibwense aigane Soko TV kwa niaba yige cost walinge na kero kiase mambia bono ntaite kwa choeli bagatebeli Italiani tokwani tili Italiani rakibende Italiani ngoro kuchwa ya Iteba Joseph mbiamona Eye Soko TV Oboroso Bumugusi. My name is Albert Omariba. I'm the principal of Kitwebe Technical Training Institute. Kitwebe Technical Training Institute is a government institution situated in Nyamira County. We admit our students as from standard 8 to form 4 across all departments. Our students receive help and capitation from the government, therefore there's no worry of the fee payment. And our students pass very well in all departments, and we are able to achieve 90% pass. Ni kweli Kitwebe Technical Training Institute ni chuo ambacho kimebobea na kinatoa mafunzo katika kiwango cha diploma, certificate na artisan katika kozi zifuatazo: Electrical and Electronics Engineering, Building and Civil Engineering, Fashion Design, Cosmetology, ICT, Business Management, Water Technology, Hairdressing and Beauty Therapy, Social Work and Community Development, Plumbing, Welding, kati ya nyinginezo. We are having a May intake 1-1. We have 8 departments, and we have the Center of Excellence in Fashion and Design. We are actually the best in this region. This region means Nyanza and Western. So we are welcoming students who can seek admission to undertake courses and training in our various departments. So welcome this community and learn, get the skills, and then from there you can be self-employed or you can seek for employment. Thank you. Vile tuna short courses za computer packages na German language. Kitwebe Technical Training Institute. Skills for self-reliance. Je, una ndoto kufanya kazi ughaibuni? Mwakala wa ALM tutakuwezesha kutimiza ndoto yako. Tunatoa ajira katika nyanja mbalimbali kwenye mataifa ya Qatar, Milki za Kiarabu, Saudia, Bahrain, bara Europa, miongoni mwa mengine. We are legally registered by the National Employment Authorities, and we are licensed to do manpower recruitment for different countries. Currently, we are reaching companies in UAE, in Qatar, Russia, and we are hoping to enlarge our boundaries.
Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kwa nambari 0721151500 au 0729690571 au unaweza kutembelea katika ofisi zetu zilizopo jijini Nairobi katika jumba la Delta House, orofa ya pili, chumba nambari 204 katika barabara ya University Way. Tupigie simu utimize ndoto yako ya ng'ambo. Karibuni sana. Mwanchu muligereri Ensoko TV egeta sena mbeyemo aseliro baliagusi aiga no mugusi yakwa iguribaga na kunyarako baga gotegereru ase chinse 24 asa matuko atanabera seiki. Mwanchu muligereri Ensoko TV nechikobwata ase chi county cheto ibere chiagusi ekse county ya Nyamira na county ya Kisii ase njira yoboikeranu na nene mono ntonyareko batoko genda ase bali bale chinse mo chire isiko yagusi sichinse mabuna ichia Nakuru. Mwanchu muligereri elitonyara kwa batoko wa umugusi ora sensemo ya Nakuru libaga elianyara kwa koigwewa na nemono ntonyara kwa batoko so asichinse mu Childoret no mugusi ora asichinse mu Childoret nyara kwa koigwewa. Mwanchu muligereri ntonyara kwa batoko genda asibali barasa masamba una chinse mu Chiamolo aliaso mugusi yale enuletie tonyara kwa batoko ireke gusi oro no mugusi anyara kwa koigwewa asenchera enkeranu chinse mu Mombasa ntonyara kwa batoko ikoro nelio mugusi nere anyara kwa gakoigwa asenchera enkeranu aiga omwanchu muligereria segeta senigia Soko TV no gotuchi kwa bato gokora igekuru gyeito tonyara kwa bato gokora asenchera bwenerete mwanchu muligereri aiga ntokoreri bina nekera obwato muchando wasiririo yo mino mwanchu muligereri tonyara kwa bato gokorareria okorari kwanya gosira asenchera bwenerete Soko TV oboroso bw'umugusi. Mrna nabaribe chinguru erikwe manyabo na wataka kuchitanya chense Frida Kerubo, Innocent Onyango, Clinton Ondigi, Dana Ndemo, Ishmael Mogere, Linet Nyambane, Daniel Omwaga, eke nakige kos kiamesa yamangana maya. Obulimira bwesiro yobunda bwense kulele tali nchirende osura krobolimi obiyoke enyoreri bagabene kwaegwa megerio chisemi nobosemia igyo bulimi bwekerero nechikolinga asobolimi bochete skuru nobotigi bokumerwa mache tebone ng'ombe bune yengiya ngaja konyana eyinsimegete nterangetia maraba ekonete kunya gukina yo kamaraba kunya kuyona nganya kwama buya beka chibuti imokio bokombe to semogondo bweli nebisumwime na pathway machine Kristo kuri Jumaine chinsa ni bere chamurago ba weka chinsa isato asomuro bere oberemi nobotugi ekero turesemia mange kura saberemi chini gongoro kwa pathway machine asomuro bere oberemi nobotugi ime Ensoko TV oboroso bw'umugusi ensengongo ibere kera etageka na kera ensa amangana maya nigo agwateka nimbe ngotuka gosaka nabo igogo kumanya ayara bega gwateka korwa ase omuchomo neno Nairobi erietariane Linet Nyambane magega ya televisioni Ensoko gwikasero yao kwanyori baga ligi yaliyokuralia asegete sena mbeyemo imena isiko yeliroba liyagusi onye kubwa tokuralia bokwenyuria ogokwa gose okubonchuria bono na bokonyori baga lyabene liyokuralia asegete senieke asoliguri liyakibusani tulikere gose twakere simigwitire namba yaito yobonchuria 0788666662.
mwancho murigeria bwensoko TV bagakwana bagateba chisemi na lichikoribia orobebe egati ya bari babwate na bari batabwati ase bisaku au lakini erure nche Clinton ndigi gwetera segeta seni kiago giensoko TV gochiko komanya onsi eya maseyemo ali aenekiwe ali arobere gochia kwenekiwa ase sector yechisemi kurigase obugatagati bo mocho Nairobi abegochi county chonsi emerongene na isano nebere ase ense ya Kenya eriyo korigia komanya na riaya agendrete ase sector yechisemi. Ubugima n'urugendo rubwa tamange amaya n'amabe umusakito Linet Nyambane niga ng'aririe imena isiko ya gusi na gusanga n'abayaetire n'abakuyaetera nchekera na ibole twe undango tebiwa ndabona ibole tukinde buya ngakina kinde buya ekera na chiko ikemia kasta ngachaka ngondifero po ngoira samagoro wani kamenya gutokanga na twaliro bana ona wachagete aya nime yo muroberyo bumwenori kirali tukule Jumatano chinsabiri chabutuko imeya Nsoko TV oboroso bumugusi. Mugusi omwancho murigereri niga ruete asensemo ya Bosongo orogongo rwa Afrika agatara agasoa asense ya Kenya agasoa ase county bere chiagusi Kisii na Nyamira na nene monese bitunu biri twanchete kurendo mugusi tachete gotegera rororo obero gotara asense nkima na rero tugotore asensemo ya pipeline omwancho murigereri aso mugusi anyare ko bagasoa na gochaka kwerigeria asenchera ya bene kurwaiga pipeline omochi o Nairobi ntobeto koretera emegano ende yonsi iri okorekana etana ino mugusi na nene monense yonsi ya Kenya eye Nsoko TV eri etaliane ni Innocent Onyango. Eye Nsoko TV oboroso bumugusi. Chubulgari chetrista kemeronge bere na nyema iga ichinsa ibira sema mbia bono nande na letera bageni ase studio libabe bagukwana na intu na nemona so oberete sema mbie na boko nyara kabaga gutubwati ase semeli mtandao okogenda YouTube o search Nsoko TV stream live omurubeli Nsoko bwakire na boigo mwanchumuli na boko genda ase page ya Diana Binde Monero onyole link itokeroro onyara kabaga gukubwati na boigo na bogo tutumira ujumbe go chase namba ito ya studio igere 0788666663 enambe yo go chere yaro rekana gabwe se screen inse asokuru ebirengera libya okolende nta etego chaka kwaligania abageni baito bakira se studio se mambi yabono nondega iga numuske ogorunge Duin Nyakundi akivuga kire Mr Nyakundi bwakire bya agiyogenda biyande kabisa Nsoko mbuyere biyere ndote libere iga bakama chara iga topule tuabujire good. Okay. Soke mbiye ko guide. Matuka mbage sana. Buya. Iga naga kunya kubange bintu kunya kurigereria. Wandro jino ensiasa ikirange. Ono buga tutaba bagende bago ba kerarituko. Giskabu mogende tego kala siasa. Isika iga ngote ntuta. Okay. Ntuta. Ngakyogo ndigereri iga bobe iga ntuta. Tinda kurigereri bobe egora gumiringa kwa Isika iga ntuta hao mwana. Okay. Yes. Tigadara aligani Mr Amos Nyasani ngagiyogende tumuske. Mbiyane. Amatuka mbange chiki bere chiaitire. Muna butambe monene no mulisi ona tingolemeru. Nkabuga go kwa ngeminjerete. Ya. Woba. Abantu beke kuri kiabono bagochengera emite ya makombe batigire gochengera makombe. Okay, nara ina nditwale chukwa. Zile zimbachero zile mebaye. Gakwanire ng'abantu babonori bagabakubugurie mete ya makombe bagende mugonde bibaga bareme. Yes. Ego bawincho iri guchaka gucengire bibage bigo. Batati gokora umukino. Batati gokora umukino nyina.
kera tuchakira on that note Elieta lindo rabaroke muna bali barenge komenyoka keumbu elieta lindo rabaroke ntutamu. Ngiyagara kwa baroka tutamu. Sengenjo bali kurwania abantu bagochengera one time. Kera abantu ba one time bali nsemeye abantu bande bemugetia mete ya makombe bagochenga tutamu nabo bali barenge keumbu. Ngwaroje bagotera nga Ruto ekaroba baitiro mondo. Tinale kogenda abura kirinde bono ndo chenga ya ogoikirioro oyo maetaga nyire koiranirwa njo murayi ndebinya kingoiranirwa ari koro kinga kya koira njo nare ko justify swali yaona ki konye na jire keumbu kotebana ki omosike William Ruto amatuka yake ire so obisi abantu bamaye gocha no bokombe abantu bamaye gocha no bokombe n'amagena abantu baje no bukombe n'amagena abantu abumbare mbabeta tamu ya gatatu gozetu bana siasa egento bagendete gukwana kiro muntu agoteba chinsemo chia ibire naruche mugavana bwe county ya Kisii ogoteba nga aba rai bali ba kolengana nere talia magana Innocent gosegeta Senigien Soko TV agoteba nga kolengana nere aba rai bali ba linda mwananchi nigo barengi n'abasaye abo barenge ebibago byabo kera baikalia bagachaka koleta chiburaburu kuira na torota twatebira SSM ni abantu barayige namangana munayo abaririmba rayiburu kono barayimuru badai aina mangana yo bolimo obu aina mangana yo monto ndebwesi ujide school tako nyategerera tako bayikimaya tigangira nese mweshimi wedwin ngagewe ni wete mwachakire da chance chinse mwibere chikuruterana omaete mwana noyo minto igentekene na asirete no sira kwa ne chinkwana chia bono iga lakini omonto muyale sikoga wante tote bya bantu baitu bagusinga weteregeta senieke omochurio sire timo muroria out of buraburu elia penalty mois igora bano se moison ya betinju pole sana busintu anya korabochi bunoba bochi bunoba mbono mboroje nando bochi obombo kobeku in fact ntetagate yo murai bochi obonto kobeka on issues to do with one term or two term bochi obonto kobeka nga abasaye bagukina bono batakire komanyanga democracy yo muntu gwekwana yani umuntu wekwana is a democratic right umuntu gotene na sate by'abantu bune birengere by'ibire is a democratic right but y'abantu bari a constituency eye yo mweshimiwa Zaire ndoche eye kurukunganya libari cyace abana barororo ndoche banariri wandouts in fact out of buraburu eliyabete have been going through ndigereri nk'abantu banyari bari cyace on issues to do with development banyorire the only leading development ne handout ya Zaire inche today I'm not charging Zaire Jandra as a member of UDA I'm charging Zaire Jandra as a member of parliament onyari bari cyace asegetuke yakorakanete na temire okoro butuki bwana sabantu bakorete bintebe na nyorire nga in fact I want to appreciate abasaye bayimugete bagachiero monto renga gose whatever manager gose nga kiase obisi yo moshimi woyo na chiro ko scale it down anyore nga abanta bange abantanye bane na ubare kongen in fact on the presence y'abasigari umuntu akoruta magena I'm not talking of two term, I'm not talking of one term, but strongest words possible obochi bolia gusi obochi ube bwachaka between 2022 na bono igatole 2027 ani bware turu nabarayi abasaye babugete nga power ekoba yani to oborayi nebesa so without mentioning issue yenganga gose abantu tikabaye democracy okwana again the truth of the matter at the end of the day kero muntu ngo ikatole motu atokwana about the performance ya 2022-2027 elinde to 2027-2032 keto ko on the issues of performance na kyaba na inchi batoetegazi we not talk about ngaba na inchi to abaite chibesingani abantu bari keumbu na itirororo not once not twice
there are so much of branding your MP as an individual than branding the development. Ekiagara, I so much differ with Mheshimiwa Jandra. Ekiagara, I've been in UDA, ngome za UDA. Kero kwa abantu tang, you don't need to brand your name. You don't need to brand your face. But in atari nyalibali chache ngima, this gentleman, ebintu akore binke no kubeke ebintu kweoniero monyene. Even in fact he's not talking about the governance ya UDA gose governance ya chini ya uongozi wa William Samoei Ruto. I'm against this. Whichever way montara tebenga ose Jubilee ose UDA ose kwateba ose kwaltambo ose ngibale kwala tika abantu bayiku platform bakwana bakonyora chichi kura cyabo ibere isato is okay. That is a democratic right. Tokonyora chito ikomi it's okay. But not on this way. Na nyero rege ko happen borabu na roli igoro muisonde gose igoro yale nke monto nene tuli konde tokonyera sigete obochi it must come to an end. Mr. Mos, yes. wa machikorolekana gugo blame enseme mona ndekera toko genda busiga iga abakenya bibire 2007 now noga unare go iranga ntumunegesa ukyo mugusi ntobwata ase to korwa ntobwata history 2007 2008 ekara chiburuguru chiabete Kenya ngima abantu baito basere tugukorukera ase bakairanaka nande osekonyora buya nari Kisii town yanyorete abanyabiasara abange kera basere tuguru Kisumu kurukericho bakanyora review chin Kisii egare biasara bikagaria Kisii town nonya ni ntwe kero togokora tokunywe chae town ya tokumirana nabo tokonyora tokubura ninga na kitora bekero chikura chigo chakiagara yarorekanire nga abantu bagendete ko chiguni chigo sebi ebisalimaje bibago bigendete ko bakerase ko genda gaiga abantu bale bagokanto gendo mugutana kere katibe go kwala ogende mugutano nando tegerere nando beke birengere byao lakini bono ekaro toranyore togotamakuru ase omochi muno Nairobi ekaro chikoro chiabere ebinto biasarekire togogenda nkatwa maya konyora ng'a inkanale no togoitwa abana baito baiboire ogoito omonto akogokuru egari gora matukando okorigereria chinse chinde ekero twarure ekero koriga ne journalist nange ne journalist you know otukoripoti ng'a egari njagwa Naivasha abantu bagenda riba bare gokonya abantu bako banyorera amachera babarusie ebintu mubuko baswago bacheki nande babatiga gochigao nekige ikire ke umbura ero omonto agogokuru egari igoro oumire nando keragure se nande abamura baenda bamwaka emite ya makombe komoita kwe nande bamumanyete kabisa bamanyete ng'a omwana oyo noyo nyarebe kurugo basi bamanyete lakini enjera nere omosike nyakundi yake beka nyakundi inche ese bono igati ndi mwana siasa buya lakini oise konyora tubwate jinsemo ibere nande ensemo very clear abantu babwate omugutano Kisii bayotangazira amatuka amange ng'ango genda bari Kisii gokora egento iguru ng'a linda mwananchi si clearly one term linda mwananchi igo bago propagate e agenda ya one term so abantu aba barenge ko batanga mbakoro mugutane eso muchio keumbu gose mbate na keumbu gukwanira abananchi igo barenge e opposing side okay kono omosike nyakundi gotinde ko mutuo yese maroba ngatarora ubumaene aya rituko linde liko bwatira ndegete ngeri keumbuka ngeri isolated for keumbu ngwarra moisonde abana siasa bagokwana aria gose rituko liko bwate kero chiguragura jiri chiabere so muchio keumbu rituko liko bwatia omosike omugabano Kisii agatarero muchibo gembo anda abantu bagaswa komenyokani bagoitana ari nongi boire innocent yo mata ari ogemba ari nongi boire mamo minto no akogende bengi ari no akogende chiro gari ngona igongo yenda na kinago tari ngobwa babwa soire kondie kiara yale gotoko nga mamo minto bwate miaka 94 yale gotoko nga nyanya ari gogoro gembe town ingi kiale goja koba so egento kero rongelinga tuasori gotwara political bad manners nande abantu baito ugo chikoku yakolenga abaswahili bagotabanga ustupe utu kwa kitu yani oisukoligere innocent none chibesa chiagere to mwana oli mungwana oli mwana bwo mundu agasali obugima bwaye
igo yarenge chibesa chinke oranyore nk'abantu bari bakane tu inse y'isiringi kiri bubere wakano use chiringi kiri bubere umaye kwenda gwako omwana obande obukombe umute bw'obukombe akwe munabona amatangaro nande katiba agere very clear ng'ana ki egero amang'ana ago ategerera obuya konye gwatebire ng'aye one time kwarure nechisababu chiago tegerera na Innocent nera atebe two time arwe birengereri biaye togoikari tukuri chikura so kie kura genda akamune birengereri biago bono gosoago itana nga bono nganyarebe tatenene tia sore nga naye utaite ko bomubabe anyway ngokora nayo gwechegeri kiara gisangiro omosike nyakundi nimbwata masikari manene sare kiagara nande ngo maete nyakundi ngori yarekero kiagatina ward ya njengonde yarekero chikamera chiteyo chikamera chiko kero chirona barakane nande nyakundi otebire buya kabisa ngere no mubwatani we chama ya UDA nande nyakundi otebire nga nabwate shida no mubunge nyari bari chache as an individual njetimbwati shida nere kiagara kene ke otoko koramo nande abara bantu ba UDA nande otebire nga yarorekanire nga nere oraba se gotokorenge magaga yechibura buru cyarenge keumbu nande ndagete gogote Innocent no murigeri naki nyakundi oyo talibwati any professionalism tali professional samangana investigation lakini bono ga Innocent nyakundi layman otamaye tikende go investigation omanyire nga Sairi Chando lenge behind it ngigeko gara serikali etali gukora kende go ya Sairi Chando okay narangi tigatura ruabu paka gwikira asenara tete kompeka intete komogoro rake nande I'm not looking for popularity. I was saying popular. No, I'm not seeking for that. I'm already popular. Number one, in Chairo want to know Sairi Jandra Chama Kiale as an individual. Mani aga nzamu inoga iga Nairobi. Ndeto kwenye tebile roiga. Oyo tali yere ndeto kuchip. Ndeto kwa na wana inche bantu baito bagusi. Ele mani ningo. Oyo ne manyete ke toigwe duna ate banga njene bro ona natche njene Rayman. Now morally Innocent tagara. I'm looking yomongino oli okoni amatoke kyumbu. Abangina bali batabwate abasa the single mothers bali gari kyumbu bategemete Messi elinde banyole school fees yabana. I'm looking at abangina bali bakoni amatoka ali kyumbu basale byasale tuguri tukolire. Ekerena aligeriria abantu bonsi pia and I want to congratulate the egetego ya DCI. Korusi Monton de Buensi, in fact, and the young people get some lesson from this kind of an act that happened. Ekeroko chaka kubwatwa as an individual. Telling a group of people. Abantu abonsi pi ange babere nanyo lire gaiga na chiro kolire na scrutinize down. Abantu bakoro bisi yo mochumbe. Omojumbo yoga onyali bali chache. I want to see Saira Jandra. I expected yabo monto motanga ni condemn this kind of an act. Ekiagera ganu ago etaiga otira gochobisi yae. Number 2, I don't want to know umuheshimiwa Saira Jandra Chama Kiale. I want to deal with umuheshimiwa we constituency asabantu baumiete erebuoye. Ncherero kanale ko elected. In fact, we can come concerned with my electorate. Okay. As he always claims, he is too much concerned in a inch by. Number 2, Mheshimiwa Jandra, on behalf of whatever happened, he should apologize as the leader of this constituency. Elinda bantu baito mbalusi biasare care I've seen for the past 2 days. Muntu tayo na kiumbu. No inche no nkora enda ngoru bwana keroka naenda kiumbu na gore bintu bya natira wote. But bono ya biro ubwo banga kyoko enda kiumbu orabase kwa kuri ebokombe gogiye kumbete. But bono abana siasa abawonchoire aba gose bulinda what I don't want to know that.
baonchoire bone batete gotebanga bone gente kiari ngegento kia no gente ketari ya tuta mose kia UDA egente we are dealing with individuals baretire batete koreto bonchara aganchara kasinini bangaineke bachaka gosaria obintu bitu byabere gusigusi is a known place for peace and we will always advocate whichever party obe one term obe two term obe zero term omorembe no rotutaite gusi zero term nero zero term gutana mbali bataye manyeti ngaibare okay Mwanchumulire Jedris da Cameron ne mo kwarori umuliro chakira se studio kerabwata bagani baito Amos na boigo ni bwate mwishimiwa nere Edwin akaratogenda te gukwana mangana kera ngurigire se page ya Director of Criminal Investigation ngukwana bare kubwatekana nechi buraburu cyakorekane tase ebara ya Kisi Keroka kwate abarenga aba nyanyimbo ba DCI wikira boniga nigo bagendete ko babako bwaterana na bari bare asigita seni ya Kisi Central asbagote abanga gwikira bono iga babekire biyara abakagirwa bane bali bagotebekananga babete bakobwaterana sokoleta chiburaburu echindaho chega iga chibiche chi abana abakesana oyo makuru kwala ni Maseso Nyambu Geoffrey Bosire Mukaya nabo igoni ndoche Stanel Okeyo abu na ubare ase egetaseni kyabanyanyimbo mwanchumurigeri asibagendete ko baba kwaliga gwiri banyara kwa bakoirubosyo bwe ekegambero mwanchumurigeri mbagendete ko baba gukwanira DCI tetigere tiabu yabete boigo gego kwana ase itukurigoro yabete gego sokyo robot rwaye nagotebanga nigo bone ekumurangeria mujumbe bworogongo rwa Nyaribali chache achikoba gakwerera ngangikiria manyete senganiyo nkagerete mwara ya kwanira sensemeyo kera tukurigere libono iga liswali nene Edwin mu waziri bobulendi bwime the back stops at him tuise kuligerelia tali Nyaribali yoka chache bonega twararire binte bire widespread ntobwate National Intelligence Service ntobwate DCI officers ntobwate abanyanyimbo ba police service ya kawaida. What does it speak ekatokorole bikorwe kaminebi na umweshimiwa Murkomen still is in office? Na liswali niliya sana. Number one, ntaite gotebanga ase obulendi bwense bonoiga. Abantu mbali bataite gutuhira ni maega na kotaka korokia nge serikali yatwalira obulemeru asamangana y'obulendi. Na ande eye koroku bono no ere category bune yo mweshimiwa friend ya negaiga ogotebanga ekera tokorigereria ekora tiga nkwane nkore na benge tiga okay aya bono tatage bandiri bagako nyakundigendre I need your protection moralia I did Amos omorigereria arego sei no mana kwane konyororeri baga na yureneri you will fight so ira nerigende gyobole ndikora no manyete ko namba ibere omweshimiwa Murkomen okorire gasia number 1 ka tokorigereria abantu andangao in every county ngao baire chinguru choko investigate ebinto especially ebinto byachakire bonega byabasaye buna bwasomira abake bogosonga kiro mwana siasa in fact ndebe biko bacultivated n'abana siasa nga kiro mwana siasa bono manyire ngatabwatigira undi we are heading to election uchake kuriya abasaye bali bataranyora mirimo bose bakode skuru baka abande bali abana bali chiskuru bachakire ko bali kurutinga bwata 200 tokagenda gochega murendo mweshimiwa in fact uno mweshimiwa tekale Samburu we will not relent on these issues ya insecurity eye kole tunabana siasa on ground singa yaenda muogerere nyarebe ta kwana bono igekero kurigereri egente kenene bono iga ebura buru enene bono iga ne ya gunism eye kole tu nabasaba ke through abana siasa babatumire as an opportunity but my brother Innocent ngotebire heroica every individual politician going forward here goikachi cover answerable from where you come from and you will be taken as an individual regardless of where party okorwa ekiara what we are calling upon is peace towards this general election and emekakati ya bekirubono iga we have come up by the way we are going to come up with a special unit that will deal with Gunism in every sub county going forward.
a special unit. I'm telling you that one. Yesterday we agreed. Yesterday. No. Yesterday, play where tell you Montoga play. A play what Murkomen said. We don't say just because of Monto Kwani. Special unit is going to be deployed in every sub-county to ensure that we cap down this nonsense of Gunism. And we will square it out. From Samburu yesterday, it was... In fact, nakubolia mheshimiwa Murkomen kwa ila ni injira tebete. Nandu watebirenga eki kundi ya special unit. Special unit ngo chiko chakere. Yes, and the special unit it is coming within from the Ngao fraternity, not a special recruitment of other people. Okay. Yes. Yango ina natolera itagadi ngo chande boli because I still feel mbata maboli ndaboli amo. Amos, kwarorekane sana gutaka gora tenenia nyakundia karago kwana. What is this that you feel itarakorekana? Tigango ndako boli nyakundi ningo. Nkyo tateberio morigereria nga nyakundi ningo. No, nyakundi bono. Nyakundi karago tebanga nkorosi ore special unit gotechine chikundi. Nyakundi ningo. Uisi nyakundi ogotebanga nkorosi. Namuboli nkorosi bari. This kind of recklessness. No. My friend, I know it's very clear. I'm a UDA person. I'm a politician. I'm a light. With this government, William Samoei Ruto. What development? What is focused to deal n'abantu abawanta mutu. Amos koratiga sinini ndokubeka chi ultimatum because tu abarangeli omugusia koratiga Amos koratiga renda Amos tu abarangeli omugusia abe informed na respectively kera muguru birengera libyeino kiro monto abe on course ni birengera libyaye tintagetie enkwane yoncho kebe eya ino babere sababu ngotebera boigo no yana bana siasa togoteba bono bataite kuligie nchira bagwa address chi problem chi aba Kenya igokonyora bakurutira na left na right etwete ko bon course egera togende busyu nyakundi na mubolirio iraneri igoro yoborendi nande namanya ko motebi koratiga sini nyakundi koratiga sini koratiga okay na tigabate All of the show we can do no. Rather than calling somebody like that. That's very. In fact, he should withdraw such a word. Okay. That is okay. Come David, that withdraw. Amos. No, Amos. We can't take we are not defining that manner. Yakaro Montanaro irete chinga kichia yo muligero yo nyumba. Yeah, we are not idle to come here. Ntagete to tware egento iguru kwe oskana bana nateba. Nande to be very careful because when in your only way mubwate chinguru cyuburai nebago gukora abantu batano gukora abantu 10 chinguru chiroro at this time kiro muntu ntutageti tonyore nga oyagoteba nga nchentete ko ba dominant over the other one the argument chito chigende bosi. But let me introduce myself because I want to be very clear so that I cannot be introduced as a mediocre. Number one, my name is Edwin Nyakundi. Jeromo Mheshimiwa na atenenete na UD. I've never been in the so-called whatever parties. I've been in TNA. I've been in Jubilee. I've been in UDA. I understand what the manifesto we had put in place in UDA with William Samoei Ruto. Okay. Number two, I work with this government of the day called Nairobi County. Sakaja did not see idiocracy in me. Kongari baganga Nyakundi can you be? I sit on boroughs and sub-county administration Nairobi County. Okay. Number two, I sit in a committee called Jamii Mara Mashinani, led by the PS Mary Mudhoni. We talk about the development of William Samoei Ruto. That is why I'm very firm on what I'm saying and the agenda we have for William Samoei Ruto. Okay, I sit with the PSS and the CSS in a committee of Jamii Mara Mashinani. What is this that I'm saying, Bana? Now, I talk with a lot of competence. Just prosecute my nini. Omanyete ogokwana bosa ogokwana gotari gokora
yani umuntu gukwana go shout utari gukora no muntu ukirete no Amos koratiga. I'm saying ngomine tin that no I think you are being biased no tuatambukire no tiga turatwara no you have to listen to kugenda koratiga skan ansini Amos twate tutambuke bridge yes kera tutambuke bridge we have left amangana aliande egomine tio ogukwanira igoro yo muwaziri Kipchumba Murkomen yes okay so igongo tebanga umuntu go shout ogukwana chi microphone kirase otabwati utari gukora igabwika ino umuntu ikaranse tokirete kiagara ere igara gukwana kintu kitari koba no yokirete nere kinengeri koba igo babwika ino omosike Murkomen igago shout kintu kitari koba moisonde innocent ngwaroche abantu bakogenda abantu bakunywa chai Westlands bagasoka ikibunduke bakabaura kiregenda mondo orosiri kibesa kyayo okorire gasiri tukori airire buyo chire gutimuka gagwa maye konyora abantu gete bagonya bakore kwerende lakini kwa igure inga ekwerende chi unit njire chikare special chikorosi kuchigoja go deal negendeke abantu bagendrete koumia inje what I'm saying ngerina ki yenere sign ye serikali etari konyara gokora kende kiagara ekero abasikari baro yes look at that ekero abasikari baro baireri bagari yari okurenda omwana inchi nande bamanya gokore gasi muna kiumbu kwa roja abasikari bagutara nabantu babwata imite ya makombe eyune serikali etariko nyara gokora kende Edwin ndagetoligeri ndageto ocheki nande wacheki buya chi serikali jiri chiagure chia muna serikali ya Haiti guni simu chiguni chigwe atera segete chata yanga tiato control igaiga nawe yachagitega nando sikuligeri innocent ebintu bigokore kanesa maiso yaban abakoreri be serikali bari bagotebanga nabo bagwikarasa chi committee ye baikarasa neri moiso nde mwana onde gasoete arangeri unga mobilize abantu bajo mugutano muna bago mobilize botambe ohakirulisa asine segari ye PS bosio bwa serikali alafu monda maiko mukatebe ngabona ene serikali ngokorera serikali gete gochikokora iga manifesto buchi manifesto ekere manifesto ya manifesto ya UDA is a public document ya chete saba na inji tokayasoma both sides tokaligereria mechi chinde so ekere monda goteba ngene manifesto ya UDA ekagiringa ya ne manifesto gete kare gaseketare lokande kitutanya konyerora ase tayo manifesto ya UDA yare goteba ng'abantu ngochi bari gotiga ng'abasikari ngochi bari gotiga gokore gasi nebibago bono iga innocent togoaka bono iga ino manyete ngotarora omocho Nairobi omonto gagokure siminga epara igoro kogokwana iga okogenda lakini ekero omosike William Ruto are kwa serikali taire serikali erengenje tari mangana abantu baningo te abarenga ino opposition ina abantu bakwerende abanyarebe fine mbabwato bosori bogokwana boyo lakini oise korigereri bono iga obokoreri bwa serikali eyerororo bono iga ebintu bigendete gosareka mono kiagera nonyene karo chi serikali jiri chindi chiarweto murabone serikali ya Kibaki serikali ya Uhuru Kenyatta yes ngarenge buya mune ya serikali ya Kibaki lakini bone serikali eye innocent ase kero umuntu kero mwana siasa hata gete kumukie bibago ngagenda umubire siasa gete umukie bibago nando ba empower bagende goita abantu okay wakwanire nande gwabikire serikali because boss nabarai bari togoteba nande nateba nga nabokonyoro the left ne bwato muchando na the right ne bwato muchando because abana siasa kera bakogenda mbatagite banyoro ubonge bwa abantu baroro tagete eseje nchugwa kwanire igoro ya development yobokoreri bwegas nande na igure dwini ogokwana tete turaje oli nkwana yo mubunge hogorunga aburi asakwa netagote ngumuraibu ensoko liregasi gumutagitaru chianga mumaye korange mirimo yakorekanire tigango tureigwe nkwana eyu na ndo chine chisimi nchigendete korora gochagaiga tujara kwa tugochibwata Mr. Dwini tukwirana nayo gokwana narore kwa bekire figa yo gutaka correspond
Dande urara gotebi je nimate opinion lido no bwate biregera libyao. No mwanasiasa. Edwin no mwanasiasa. Okay. Edwin nitako ba leader obwate opinion ya balance. Edwin nitako siasa ye. Korati siasa yoko bako kwoko be. Korati ekera kwa my the problem yaba kusiba itabana ekera kwa make the decision nganga yote neine. It becomes a problem of somebody else. Okay. Said it is a person that can allow Sifuna to deputize. Now, if Sifuna wants to be a deputy of somebody, that somebody must really convince. And remember, once you become a deputy to somebody, the name Sifuna ends there. The focus is on that one person, that somebody you are deputizing. When Baba was in Azimio, and there was either Kalonzo Kanvai, Baba Kanvai, Musalia Kanvai, Wetangula Kanvai. They were all Opanya Kanvai. They were all principals. Okay? The moment Raila took over the leadership of Azimio, NASA, CORD, all those coalitions, the rest disappeared. The focus was Raila. Yes. So I want people to know, the moment Sifuna becomes a deputy to somebody, the focus of Sifuna ends there. So he needs to run for president then? The focus will be on that person is deputizing. Is he still the person the young people want? If it is not, ile kazi ambayo umefanyia Wakenya haijawahi kufanywa katika nchi yetu tena, ya kwamba wasaizi umeandika walimu more than 100,000. Wasaizi kuna market ambayo ziko na ngorofa kama hapo, nasikia kuna market ya 1.7 billion, ya kwamba hii ni kitu hata haijulikani. Mheshimiwa Rais, wasaizi hospitali umejenga, wasaizi kona zote mabarabara zimejengwa, eti ya kwamba William Ruto afanye kitu. Kwani mnataka William Ruto atoe nguo atembea kwa naked ndio mjua kwamba anafanya kazi? Sisi wasaizi tupemberetani. Mheshimiwa Rais, tutazunguka Kenya mzima tukikufanyia kazi, eti ya kwamba umeweza. Saizi mheshimiwa amesimama hapa sema kwamba anataka barabara, anataka hospitali, anataka hii na hii. Hiyo vitu zote zinataka inaletwa hapa, ama hiyo vitu zote anaomba inatoka kwa one term ani kwa two term? Ndipo tuko hapa na hatuna haibu tukisema two term, kwa sababu ya kazi ile inafanyika katika nchi yetu ya Kenya. Ukienda kona zote unapata barabara, haija kupatikana. Ukienda kona ile nyingine unapata market, haija kupatikana. Ukienda kona ile nyingine unapata affordable houses, ambaye nilikuwa naona hiyo manyumba katika nchi nyingine twa China. So Mheshimiwa Rais, usisuliwe na mbomu za upepo na samaki ziko nyuma ya kwamba tutasulia sisi. Na niko hapa nikiwa kiongozi kutoka upande wa Meru, eti ya kwamba nakuya kusundia kama Waembu wako two term ama ni one term. Uko wapi? Weka nione, weka nione. Asanteni. Atupembelezani Mheshimiwa Rais. Uko na Simba, uko na watu wako wakupigia ndebe, kwa sababu wewe hauna ukabila wowote. Sisi tukiwa wa Meru na Waembu na Wadharaka tuko kitu kimoja, eti ya kwamba waliopigania uongozi wa nchi yetu ya Kenya na ambao walikuwa na Waembu waliingia msituni Mbobore, wengine wakaingia kule Kabwana, wengine wakaingia Nyambene, kona zote tukaingia msituni, tukapigana vita vya kutosha, watu wetu wakafa wote. Wakati ule wa kugawa serikali ama wakula, Mwembu aliwekwa kando, Meru kando, Mudharaka kando, Mbere kando, ikawa ni group moja. Oda kurati gasiridi ikere kikwatete kwatebe in fact oyo Aburi the problem ene atokire neringa abantu mpare sokia and I want to call you abantu bonse bara serikali muntu ndi bwese irwe ke bagase serikali sokia tebe ke ene ki president yakore. It gets so much nge president talks a lot of what he has done apart from abantu bali ire gasi batata itigo soka betebe baki ki president yakore. For example, Aburi akwana about Meru, njengo kwana about usise ita Stockholm. Bona igamna to kwana no elinde libata to senga linda whatever yalenga ground yalia. Alia sebate neine maegagali. I was very pleased by the way. Maegalia sebate neine maega ya ene construction ya gendrete. Yani egazie serikali ya gendrete na abantu mbaroro bagendrete ne mirimo. Inche bunedwini yakunde egasi president ya ndete na konyoro kwa kongono in 2 minutes intebe exactly kera ande batete facts na nchempa facts nga number 1 we are talking affordable houses ntokali go chiwe anywhere affordable houses bono iga nkwa gacha tuli gusi
jigenderete construction ngokwana tore igoro yechipara ngokwana tore about airstrip ngokwana tore about chiro ngokwana tore about enyagitari ngokwana tore about cancer center kwagachu seitogusi ebinebye bintu bitare ngo for the past time tuabeirase tuabeire whichever side tuabeire but korunkina for the 35 years na beire jenanya akora binte imbono mbiroche under the leadership ya William Samoei Ruto but the narrative ya chirenga ke oikato tuaro monto ito aba monto ito na Ruto kwanera monto ito na Ruto to negotiate ine narrative which is very good na ndempuya wono iganto bwato murai gusi otenenete obo president but ntete ko boria anto baminto abantu mbale chinkondi chire chinsalima chiasalire korusiko ga chiasalire bono chiaro ro monto yo mi individual ya chire asenge jwa mai tenga ground kiabo nkelibuya bachire ku yara ini maiga ye individual yo elinde nga bono na intuntora no monto ito but ba avoid re kuratika sinini watebire bago chabe ya line abarai barau kero ku ya line serikali yo ngo ku ya line mai inchebune dunia gona bona akina ine ntoko bole ngutinjende maiga ya William Ruto ine individual taro individual on basis of what he has done not on basis ngani ntagetekero no on basis of what he has done kite na barabu babugate umura yabanta ambali ba notice ngango kivale kogwa barolire ngaboro tigatore twebise kuri maiga yoyo but inchedimba problem no yokoboli yobo president korugusi the only thing I know ngaki ngot bono iga motie nyoka bere ngo chaga to negotiation who told you that this gentleman will be alone walking alone who told you okay whatever who told you chingwana chia aburi na wada te kora gwana kona bage chenya kundi yagera nyakundi ngote wale nge cancer center nere ko agachuili aja gedenga ki ya Uhuru Kenyatta na ande William Ruto nyero njiri mara kadhaa lakini soke nyakundi kone kagendelea what I'm saying nkeliga innocent omanyete igon kumisane kero abantu bagotogia nga William Ruto okorire parerio okorire chiro gete inkia uteinere gasi abekira obisi aire chibe cia serikali akorere gasi inere gasi ya ingia ko rato gotogia omonto ngokori yani tosoko gotogia innocent ngangwache studio mambia inere gasi urikiro inere gasi tosoko gotogia innocent no monto muya nagende studio mambia chaka breakfast show so majiga setio stie kwerende breakfast show no inere gasi urikeiro gokora ine gasi yao uwanete gokora oye kore buya egento togoteba ngeringa egasi William Ruto aetu ya musiri aya egento kende idwenia kundi agoteba nga affordable housing injiri chikwagacho innocent botambe na atebire nga affordable housing erine scam erine scandal igengo mochio innocent yondi ongegasi nkwaga ngagache buo onge chibesa ongo bulimo nkwagachere nande nkoneri oboibi butanya kororekana seze ya Kenya na bubono bole bokorwa affordable housing because chinyumba chiri chikwaga chugali innocent a minute chinyumba chiri chikwaga chugali chikwaga churi mu gwa serikali chibesa chikwaga chene chibesa chi tax ya wananchi bakorwa lakini nande yo chikoni nande chirikoni wa affordable lakini chikoni Amos is not fair goratika sini not the first time chinyumba chioni serikali yagachire tuise koligereria serikali yagebaki National Housing Corporation yagachite chinyumba njare go tax nande yare ko gorobore mu yagacha njare go tax bananchi that's the difference nande mboli kende waje boligereria gaiganda bodo chi bona ndongo gote tindakura ko ngira ne ngende ko kwana ili nyakundi eso ye wone innocent eso goigote benge amos no ngende ko kwara kendra ko kwara so nane ngwego musikegete ho kwana wangwe go kwana nga bantu mbale bago shabikiyo omonto gete bakagete ngomonto ngujare ko begento ebirengereri bye katiba ya Kenya birenga kero omonto nabwato bosibore bwoko bwati omonto ataite kubwati muna korenga no omonto gete akobwatia William Ruto nere nabwato bosibore obuya bwoko bwati onde bwese arataye kubwatia ekero to guchikomanya ngomonto yonko bare gento gustari koba nekero
abana inchi bachire gwaka chikura se ballot so is even against the constitution konyoro muntu getoko tebanga nyale batari gochikoira chikura nyale batari gochikoira chikura because ntora yaka chikura muntu teyo manyeto yo gochikoira chikura because kero muntu nkobekare manifesto ya yebea abana inchi bagende gwaka chikura so bono muntu gototebinga nyale batari gochikoira chikura nyale batari gochikoira chikura ekinege bago a quick one telling ang tete comment tete ko rali mai tempia tokoro mwano minto ta kwane binto ga sa national television uya mwa kwana ni nararad number 1 monte yo tere nga monto ta yo chikoira utari chikoira kura twate banga going by next yo mutinyo kabere umanye to ko win election Kenya to ko win election alone to ko mwa gorumete moja ko minyoka alone ebinde bigo ga to tuhare chinkwana and nama yakubonga who told you amos korata amos korata amos please korata ko liganga wizan hekona otokire omoroja what I'm saying my friend for us to win elections, be it all UDA, be it all one time, be it all two time, there must be negotiation. Marenga kimoko suma agenda ye elinde muigwana na go geta igoro na igweta ndo opposition ba tebanga ba anyoriru ba gata yo monto ndenga ki ngakibononya ko bo tebye candidate ngambara bu confusion error no nyeroje lakini twako batenga is okay, it's good negotiations nechingia na madanga na intupado buna intuma to ready to amanya intuma ite candidate ningo intundo ligoligia intuma ite candidate William Samoei Ruto to amanya gotebanga we will engage people of the positive mind abantu bali bara opposition but babwate ebirenga biratokonye it is our responsibility bantu bande because no wata maiso naro no serikali no who told you ngano emati yangitabwa birenga biratokonye so nabona nyo in one way or the other we are engaging na tutavuka hiyo daraja okay and by the way you will be shocked dinga oribana kwagra jingo onye ababa na igato kule broad based na bari kuoga bako bagatambuka igore batebete nga muiguobe ekera abantu baito nabaro bakorage timedinga ngibari korage so what I'm saying is this: we will engage everyone in kirudi no wa munyoro, we will engage anyone as far as Tolikinga, we have a very collective team going forward. Ne team ya ito is about performance, is about tokore mangana sha to fix ebintu bibere bitatu. Sha no erese chile. Ela to muchandere se family yo montere individual. There is a problem on issues to do with the connectivity systems and all that. That one we know. It's not connectivity. It's a company, ne company waka na aya mangana yechinga seti ebine ndo bagoreka daily amangana yechinga seti have you seen korati lakini korati kali mangana ye gazeti ndoko dismiss a serious issue une yunga sha a problem error. I'm giving you an answer this before the end of this ngokota yuninga what is this korande nkobole no mu PS yani. Yes, I'll give you an answer with this one. Nkole rege ndongere na atakangira neriyo mwana minta sama sikomo chake iko igoro yo mangana ya gunism asinara bolinga the special unit we are talking about. I'm giving an example ya Nairobi what we are doing tegarara bono iga a president ya gazeti ya Marieta 7 ya bantu bacho ko lead the national and the county team in terms of security go deal nebintu buni ebinaroraga iga bya bantu abaisi abakeba chakira kunya koleta kunya kuibera abantu town ye and we are going to clear this. Give us 1 week garota 1 week of course kwa majiri gukwana buno muntu bwa authority goodwill nga ye kurwera kero konyora ibaga bigotara birabwange n'abanyanyimbo of late narorire maite torro muntu gagutarange ngoitari nene minto bya yare no musigari ngoba kanyare mba basako salie bintu by'abantu uchakota banga they are one team. There is nowhere and I'll tell you no country whereby goons will work together with the government with the officers in uniform. Never, nowhere. Okay. Torra abantu barama babo like what I've been witnessing. Balinga serikali is working with the goons. How? Where? Bali bakorekana nebi bago ego bakanyire. Have you seen any police officer in uniform giving orders to goons? Give me one clip. Cheza hapo tuone.
wanchumuligereria sambia bono na bondo chenga nigebete tense sana magana yobo bago naro tona ukwana no bokoreri bwa serikali asemambia bona se studio gombwa tamos gatwara raboige dwin nago tengi gasiende ko gusane assignment yera nenene kuri dige donaro lire kebogero kingo kwana ni bale Mr. Amos ne mwana siasa. I'm a journalist by profession, my no, okay. Abaringia magana biyama Kero kwa lego introduce wate wanga no moto sakaja moto William Ruto. To kwa le digo ya professional ethics. Amos. Yes. Government seems to be working a lot. What? Umayete innocent. Innocent ndiye ndongo kote winkiriga. Serikali ende yonse gukora ebintu bire maminja yelichiko. Ebinde bina bibe biyane bibe. Kiagera muna bono ntebinga nge serikali agajire Talanta Stadium mwenye agajete isiko yelichiko. That's wrong. Ontebinga serikali ngo agajere bara ya mausamitire loan. Enya agajete isiko yelichiko no bukurumi kinge ko bakia. Innocent ngento togote bangerine ki serikali yabo Edwin serikali ya Kenya Edwin tegera tigara bika chingwara che ndio kwara mu okay serikali yes yani SSM yugo support na baye beke context omanyete tingije tiago somi Edwin na ande nkole commentate igona aje kubeke birengere bya numuna bire so goteba nge serikali ya Edwin awene kumanya nge serikali ya Edwin inkiminete so serikali ya Edwin ne serikali ya ibwato murakera bwa ideas cia magenderero asengenjo toise goteba muna bono isikurigereria mangana education goteba enyomberi bakogenda batenga butambe ba Ekoroko State House bagenda ire chiwa chinyingi kubwa Ministry of Education kose capitation ye ikwende yani chibesa nchiyo bantu bakoenda nyagitari murai bono iga egende ke bagoro nga broad based government yabo omo gabano bugoma bay iradis wanga moisonde gari ko rese committee ya parliament ya public investment public accounts ya senate agote banga SHA has not paid the billion ase nyagitari yaye ese nyagitari chiaye ekeni nkie kworoki SHA ma tatali okora abarwaire barwari gubono iga abakenya bakurwari gubono iga nyagitari cia private ni cia serikali bakurwari gwe samadeni Edwin nani bono iga no Edwin na manyete nga ise kogende nyagitari akoreta SHA agende tutebe gose Nairobi hospital akogenda ne kwerenderio onyore SHA igukani ngunga SHA nduri ko organize because teli gwakana bantu chiba saba Kenya ba contribute je SHA igo jigosira njiyo nande SHA na kumiri konyoranga Edwin yororekaniro very eloquent umanyita mangana ya serikali buya ya manyenganire yanyorekanire nga Edwin tamaithinga SHA platform ya SHA igere hosted privately na moindi bwata jinya kitali town igai yani ororekaniro atamanyitinga SHA platform ya yege kira segete no bukurumi wenda tokoko egento kero orongeringa nabo William Ruto aratware kieni ekiya muna Edwin agoteba lakini sobora ibwaye umurakera no mone no ro ideas okay wanchumuligereria kera togendete gukwana semambia bono ndoche chisim chino gochaga iga ntagete turaigwe nkwana ya muturi asakari goko baga gukwanere goro yokora umuruberi bokorwa uri urachikobaga kurigio oboraibu enso mwaka bw'ikirubere 2025 biro mo director ito agonte binga nagendete koyeligia tigandara arachisimi nchiri chino gochaga iga Edwin mwali chakire bono kera tukumera na riro limoremererie soko bwakire keyeli ogire TV hello bwakire wiyanga gyogendete aha mutukanga gyogendete juja mbire to kwana siasa ne chibura buru toroche chigendete nataka kora kwana negento nyakundia kwana yama chikongosa asenye njo karo kulie chikrip chitwaroche busichi alengeke umbu abasigari abale ngoro bali nabamura bali tayari bakuruta magera abasigari batenina baligerere abasigari bakona kweta maega yabo pole pole
nani yakundi amana goteba nga toe clip ere nga yakurigererio nyataruje clip ikiarenge keumbu kero robe tuje turega yachucha lakini nakiroje sai tanga nabwata abantu abangina batumbu ale kwa chibete akamana gotena akabaterima obaire 1.5 million bakuri abo bakagenda gero mokolete go babegete kiripu kegenderete korrekana ono onyige gutoko abangina batumbu ko bachibese kabireria anda mane ko batebinga mo base kwacha siasa ndio sekolete gusi mimi sina rekora linde mwana hivi ule goja kusiensia sekolete ikagera sekolete kuni singalia egento kende imanye ti egento rekora buna bondo je mana ya siasa yechinyumba yo bitiganya kundi ate bekene akaba nama yetenga ebuli muntu kwa serikali chiwe sine chia serikali chiwe sine chia wananchi lakini chama na kumbuka ndio kuonewa ebine bintu byokorwa bitabwa bile maminja lakini ndio bono asenga njale sema ya serikali tigatomwa ni bagasenga njondo kama nyetenga ya sema ya serikali na bago dele aruto abuti kama mtembu ya mono lakini ndege tukarutwa lo kusaba batige tiase yo koleta kuni simwese kwendeko kuni simwe yake ena bono iga boss bali chikuni sibale kenya ngo chikulunga na bale baro chike tukyao kuna ipi okay asante so please tigane mo radio tigane mana yao devia mo ni vale ko mabu why na netai mo na banta banene batu kwale una bantu baro che gento ba okora okay kulia kwa melia bintu bilia roje bilu mai desia seroleria ruta baete siasa igento betembe yabo bono begende tenga siasa ndio sipige okorwa nechimkwana evidenda liye bitayo okay asante okay asante sana buya muno uyu mutuka korwa chinsemo chia juja buno kwigura gukwana ntete mbuga teyemo ndengira nesimule soko bwakire ngaki bwakire biyande amasindi yole bore ni nyakuliga kai naende moboliga ekero bakolera ng'abanyina bake umukolera barembaone omukungu oli obwata amagena akotera kigali alina amatunda alikubarutera bamugolie okay naende kali balia balenga abantu bali bakobora bali kuminyokia kigali kiria egali yari ariko matania nyoro omuntu ogirango mutiga yana nane kene namanekane okay atengende yayigo to bwati akwana kwabekeru fere testa lakini ya bintu byonsi bikiweka no muko korusha nate kibago toibera maisha mara toroje okay asante nande lyo mwalyo yabere liko ngisanilyo soko bwagire lyo mwalyo bwagire buya lakini kubarora ine igori gunde tamakondare elio yo minto epini ibukiria alibe abwate koboko lakini atenga tiara kuli ibonera ikiri nomba ko akuli kaborari tabiara abanyanda kukari ndongere bondoriari okay aya oyo ndao amos kabu orure ndreke ndiye yasa oiza konyora abantu bare na amos batoka abantu izirisi ama waita
Okay, asante sana. Soko bwakire tigagurira. Wakire buya. Na abakwanire. Aha. Aha. Agwanire Amos. Edwin nera na mugwanire. Aha. Asante sana. Okay. Okay. Biamono. Doje ngise kwa gedra ne taniri. Chire chinyinge sana. Amos dedu ni no mura. Na tegerere sana. Tagete kora igwe nkwana y'umurwanire bwo ligie kiro cy'ubura itokorera abo. Tagete mu director itabeke clip kya muturi. Mwaruri birengere libino fair doje mwarorekana kiro muntu gutukia SSM yaye paka naigure rero mubuguri tiritunda agaragara bodaji ko butoleli yaye namanya machibu yaye no mulikiria gatema Edwin agiro jezere akinje mbogare tenze nchoma yete okwana mposa no gokora ni bintu bire tawo. Okay. Lero igabona to kwana 2.5 million. 2.5 billion. Nearly pumped, you see, on issues to do with manufacturing and value addition for agricultural products. Again, in fact, in Chinabu, the pipeline allocated for Gusi Regional Industrial Park. In fact, Tariel Jogi, a county government ya Gusi. Work with the national government. I almost kesi barat. I almost be ngake governor nyamire ko nyaliba. Nyalibo. I almost nyaliba. Ya talion. Je Nairobi. Inkana rueto kale kura ya nendo kura. Amo ishimiwa nyalibo. Chibese chitoko kwa about 2.3 billion ya beta allocated for regional industrial park. Chibese chinga kiwatumira. In fact even bibone bintu babo noche abona monsi aba ba koligi na ba koligi ora tigankwane bintu nkwane nando kobeka serikali ya national government kobeka chibese kuchese regional whatever is talking about number 2 the 4.8 billion ya ina bibi tuone takira tobora ni bora tokorega Edwin billion na ndo maya whatever kwa na 2 point something billion yes mna mwachi kwane korati chibese boniga umwaka bwe chibese mbono chakire perhaps chibese chichonsi pia kato chikwana buna nantwa kwa tena bashimiwa bacheta they all agreed chibese chibekire se budget lakini njirasoka ne budget ne bwate distress ya essential ne bwate gendo guru kwa makabeso ngo cyari kuligirwa edivct nerororo igobona buri miru obonsi pinto cyabateba nka chiachire nande kero kubeka chibese cha national government uchese region toko so akubule mwe governor no gento ke totara ngatra kobora in fact okange atakero to konya onya kante to konya onya kale very good asabantu baitu bagusi toro chebwero kire Samaritan gento kiarenge kiare utakero kobora ningaki abantu baitu chibese chichiko babona kangari swali yambone chibese chimogo kwana is it viable wasino wachire ground motebe nga this one bono gwebuli this swali no yo bona kiara toro che gakotebanga ngatie mangana to kwana babali ne figures to kwana my friend okanga bona nje mutakero to kubora ningaki oliotebanga oseli tunda osikia ngikia tutakero kubora ningaki koru William Ruto asoete president aba hari mumbarenga tu amenta tsitukusi okay aba hari mumbarenga okay sawa tigatura tigira bono itukulinde doche to interrogate tuligelie scorecard
inje ona atebi murigeri ngari bagandiro ligiya lyokobanga kyara bananchi nabo bagochora serikali ese umwananchi nabo atari bagaligiya umwananchi omochoro gusi utotegererete monto tabaza gukongainanga nganyarebe tari gochikoira kura nyarebe tari gochikoira kura obo chinguru cyoko omonto chikura ni cyoko rusi monto office yo chireso esore muno mo wake kura wate kura kabata yare konye serikali ya William Ruto yagokorera amayamuna nyakundi agoteba moekura konye serikali ya William Ruto yatibongire ebintu byeito byasariri kere gento gyasarikire yenda litukurie chikura kwane lyogiri nene so waka chikure se ballot so ibinde nyakundi ago tutebinga je serikali yabekire chibesa sekete yabekire chibesa sekete egento kiri kurunga cancer center ya Kisii ya jagete kubekire chibesa ngaki ya Uhuru Kenyatta university nere kurukia bonyorwari abekire chibesa ya launch mara kadhaa so nayo korra gose kolonji kuri na kututagete gose na magenderero inje tinkomanya lakini ekaronje ngoja kwenda wake kura yane na bongo nyaka muna kore ngano bonga ini bwana bonga okay ndagete tokole closing remarks tigansa vera ni gali muri okangaki abantu baito bagusi abangina nabagaka abangina bagwake kura abana siasa abamore gusi the young people more in politics tigano bochi obo nugo sumbwa abantu amatanga kera moko enda matanga tari yoro rangire mikutano yene ya siasa muchaga gusaba chikure chenu tigaba mama na batata barika batwara omorembe barere gose bakore ekanisa bari gokora bakorera so omorembe inwe binde byero byo kurya chikura rangire mikutano yene munya kuogororo patia magana ya matanga magana ya kanisa asikwe na ninte iteko tebia the SDA. I want to congratulate the SDA fraternity na korurero siasa gokorwe kanisa ime mwana siasa no kubogoli kondo kwa nigoro ya siasa ikonde to community aine chuguni sia o motigaresiko magana yo kwa bana siasa etogonyere kanisa ime it must stop wanjira neto ayegwe kanisa ime libaga no tigatosike kiagera if this is the kind of wonism I'm saying we cannot continue to tolerate namba ibere linde ngorere abana ba minto naboko tware ngombe yago twanyebeka twanyira twakaire chiombe geti twalisia twairanika ngombe yemonere akorokana nge yache kubwatiri yeme teriko rusu wase chiombe chi yabwatire yeme bone ye ndoche ngatobasa konya chisi agatobasa konya na kirigento iga na bekoreta amabere engombe ye koirusagare twamanya koligere liga elinde gari astakari chikonya kolisire chiombe chinda singencho bunyansi bwelirega bononye yare tirwas eskimwa so bunyansi bole engombe yitigeburuka ne chiombe chinde elindo burayo botogende mutwe William Ruto rende kare gaiga bune president yaito abana bamindo twatomo bwatesi akore kebageke nande myaka 5 yoka yare goisana William Ruto akore gasi yonse tomenta ye tundende ya gatano tukure gasi nande nko basabira omorembo Kristo benaino elinde gitokwenda mutwe William Ruto gakwenda 2032 kyara we are starting with Ole Karau for an example ngo kole Ole Karau no onda Ole Karau next week aise chimatres chikunde guche ngegera serikali ekuru binto wiki ngo chi Ole Karau ebinto ne byabana inchi tigabayegwe ngo chi Ole Karau wiki ye nuonde abantu baminto tigatomerane tobeka abantu baite ebirogo tigatonyore ebirogo ase serikali elinde tokorera abantu baito tobakorere hasi going forward asante sana abagusi mo basa gusira mo siri kwa abantu okay tiga ya moyoka mugusi ya tingo kwirani ya timbo atabiye innocent mugusi igabwate mugusi okinete buya ekere ngombe otugete buo yangire kubwate mbego tiga ko yesagaria ko abantu ko musani o musigo bwo kolisia ngombe tari kubwate mbego ngombe linyeire buche linyenyenye okay na ndaba na inchi ba nyakunde Edwin nyakunde no muntu muya egenda takire no ko chokwa sinini no muyale nande no musani yone na abantu bali bawo jikoanya kundi chikura muri mate ngujare ko boli chikura ga mojo Nairobi amatuka yabo shuiga nyaguri no muntu muyana omurabe na omuramu ekikura lakini wikatomo ikaransi tomo bangegera atene ne buya okay biya mono ntoje tukuri ninchengora ngeri by the ninchengora biya mono ninchengora ngeri yakwara ese bintebire
paka toibugati umugusia binyore igondo chegaiga oyo magoteba nigo ngosabera abakenya batwara ubungaini chingaki echi chionsi na asagotebe serikali ekerego kora ne bwatenero chinguru cyogo kulinda abakenya na korango boene ngwikira na bure mwanchu murigiri na mange twabwate kulinda kere chikire nusu mage chisesa tubono igo tugukuru murubiri ensoko bwakire gabrero no ene murubiri nabwate bwuko babekire clip chiale ngago sinya tigaja saba lende chinguru Innocent Onyango Diana Binde munere twarengenere kikosi kisma kigimagionsi ntobwate Ibrahim director Zack na boigo angoje yogonte bichia butokire na nyambura kurwa sensemeli ya kabere na nembi mambigo tebida kikosi kigionsi pia muno Eye Nensoko TV.